taavale o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Talofa, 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 talofa. Malo soifua manuia lenei vaega o le taeao i le paia tele a ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, aemaise foi i latou ia lea e molimau mai i le tatou polokalame. A lea ua tea le afa o le 9 ia matou, a lea faatoa fai lau break. A ia malo faafetai i si ou tuafafine ia Emoni Faiumu Samuelu, a lea e muamua mai, a lea la lelei atu i luga i tua atu au pe a faasolosolo, a ia faatalofa atu ia te oe le tuafafine a Emoni Faiumu Samuelu, aemaise foi ia a latou lene a Auelua. Faafetai tele lava lene Auelua Faavaesoo a Malae o le Toa. Malo. Faafetai tele lava Terry Vaega. Malo faafetai mafuta mai i lenei vaega Nive le Malu. A latou ia lea ua vaai atu ua muamua mai luga o le tatou upega tafailagi. A ia, malo faafetai tele lava ia ia te outou nai uo ma nai paaga foi o le tatou alaleo. Ia, pei ona tatou silafia foi ia, o tatou e a oso a mea tatou ia o le na faatalofa atu ai ia te outou uma ia Amelia Faamoana, aemaise foi ia ia i latou tama ia Tufuga ia o lo o mafuta mai Woolwich. Talofa lava ia Tufuga Ioapo Siu Tufuga, ia malo. Aemaise foi ia Lelei Kili, ia malo lava faafetai tele le mafuta mai. Faatalofa atu si ou tina matua ia Seta Afoa Teevale, lea na te usuina le pese muamua lava lea o le tatou, ioe, ia o ia lena na ia fatuina le pese. Ese le taua o upu o lea pese, afai o oe o se matua alofa, tausi ma fafaga le tama ina ia ola. Pena mea na fai e tatou matua. Ia e faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma o latou faletua, o fea le matavao o le lalolagi o lo o outou aso ai le ipuvai o le soifua. Faatalofa atu lau turisi Samoa i lenei vaega o le taeao ia te outou uma lava o mafai ona faavagavaga mai lo outou taimi ia tatou te feiloai ai ma tatou mafuta ai. Faatalofa atu i si ou uso ia Leatiogie, Leatiogie Sagele Kalepo ma le faletua ia Savea ia o lo o mafuta mai ia i totonu o Niu Sila. Talofa lava Leatiogie, malo faafetai foi mo ai foi nisi o outou i Niu Sila o lo o manaomia mo le maa faamanatu, maa faamanatu foi ia e pei ona i ai maa faamanatu ia o aso ioe, tuugamau. Fesili sao lava, lea e maua le tatou fesootaiga ia ma le fetalaiga ia Leatiogie, ia po o le tama foi lea sa fai ai upu a lona tama, a fai mai le tala a Feepo i lona atalii, Se Leatiogie, ua ou malie i le sua o lau tautua, a lea la e mafuta mai ia Leatiogie Sagele Kalepo, a o ia lea na te faatinoina lea faiva, a o le faatinoina ia po o le a le ituaiga style, a e te manao ia i mo mea o maa faamanatu, a maa o tuugamau, a o le pele ma e mama e ia te oe ia ua failangi folauga, ia e maua le faamama-avega, a ia i le tasi lea o tamalii e alofa tele lava le tagata lenei, a ia o Leatogie, leaga o Leatogie e tai pei ia Ia, o au lenei, a, ioe, ma te alofa tele. E le atogia foi lenei e tautala atu. Ioe, leaga o upu na a le toeaina na fai mai ia Leatogia i lona atalii. Sau ia oe si ou atalii. Ua ou malie i le sua o lau tautua. A, pena la ona ou faatalofa atu ai ia i si uso, ia, po o lau fetalaiga Leatogie Sagile Kalepo. Faatalofa atu Tau Mataafa. Malo soifua manuia Tau Mataafa i lenei vaega o le tatou polokalame i le taeao. Faatalofa atu i le Afioga i le Afioga Pele ia Mulipola, ia, o Tineru Pologa. Talofa lava i lau Afioga Mulipola, ia malo lava ia te oe le uso, tulou o paia taulagi, faapena ona faamanuia atu le Atua ia i lau Afioga Mulipola o Tineru Pologa, faapea foi le Afioga ia Lilo Maiava, si ou faletua ia Lilo Maiava, ia ma le aiga mafuta mai ia i Liverpool, i totonu o Sini. Faafetai tele ia mafuta mai. Joseph Timoteo, talofa lava Joseph Timoteo, ia malo, faafetai tele lava. Ia ou te iloa o outou nai se taimi o la e fai sina malologa, ia a lea ua oso faafuasei le tatou live. William Billabong, Billabong, ia William, malo William Billabong, ia faamanuia atu le Atua ia te oe aemaise foi, ia o le pei o se tama Toamua le tagata a William Billabong, leaga e i ai le Billabong i totonu o le matou nuu Toamua. Ia lea foi ua outou silasila atu, ia lea o le a sii le sa o le afioaga, si a matou nuu o Toamua, ia le Litorina, ia i tai. Lona uiga, o lea ua mautinoa, ia faamalulu atu foi i si a matou nuu o Salelologa. Lea la ua le tapuai, o e a lou pa tapuai e tautoa tamauli, a la a ave lau tapuaiga i si matou nuu, ia, ioe, ia, e pei ona outou silafia, ia, Litorina mai Toamua. Ioe, ia, lea la ua matau atu, ia, o lea ua tapena ia le afioga ia Vaimasinuu Sita Matao, ia na te faatautaia le sa o le Litorina. Ia, ioe, faafetai tele lava. Ae lea ua ou fai atu, o au lava ia e lua, tou Tamauli, ia ma le Litorina. Lona uiga, o nai o matou nuu i Manono ma o i Apolima, ia, faatalitali mai se i oo se taimi, ia, ae faafetai tele mo i latou, tau mataafa, faafetai tele, aemaise foi le tinā matutua o le tatou mafutaga i lenei vaega o le taeao. Malo, malo le alafai mai foi i fanuga lelei. Ia, Evo Lave, talofa lava, good morning from T, good morning foi ia te oe, Evo Lave, lenei taeao. Ia gata foi lea ia Terry Vaega, ia mafuta mai luga le YouTube channel, faafetai tele lava, faafetai tele Faavesoo, ia Malae o le Toa, ia aemaise foi Lena Auelua. Talofa lava Lene Auelua, momoli atu alofaaga o le tatou turisi mo outou uma lava i lenei vaega o le tatou polokalame. Aemaise foi i latou mafuta mai. Ia, ae tatou, o lea e matau atu foi lele i le tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoe o le tatou faigamalo, aemaise le mea lea na matau atu i tatou media i Samoa. O lea e pei e matau atu i le tulaga foi lele, o lea e fesiligia lava i tatou media ia Samoa, ia le faatinoina o le tupe foi lea na ave muamua ai le Afioga i le Laaulialemalietoa, ioe, ia i lena sina gasegase. I se taimi ona ou oo atu lea e faamatalatala auiliili atu le vaega lea, ia po o lea o le a tatou talanoa i ai. E leai, leai, leai se pule a media a le tatou atunuu latou te talanoaina ai mea ia. Pei ona fai atu, o media ia i totonu o le atunuu lea o tatou, o lea e faaoso mai ai i sumu, ei, o i tatou te iloa ai o tamai sumu ia lea tulou lava le gagana, lea i le media pei o i ai maiga, o isi auagahelu, uli e le faia latou fesili tulou lava, lea i le alii Palemia ma o lea e faaoso mai e le aualii ia o Mataipeli ma Sailele, e omai e tui i mea lea. Manatua lelei, o lea ua saunoa manino le Afioga i le alii Palemia, afai o lena tou te aveseseea le saunoaga le saunoa manino le Afioga i le alii Palemia, o le tulaga ia e pei ona i ai le aso muamua lea sa sii gasegase ai ma faatino e lona au aiga le vaega lea, e totogi e ia ma lona aiga, e le faamoemoe i le Malo. Ae faalogologo mai foi le isi e avatua le mea lea mo le auvale ia mo le O le faigamalo, o tagata e ola o latou lagona, ma e i ai le fuafua faatatau ia i latou. Latou te le tuua ai fua i le lagona lea ua aumai e le Afioga i le Palemia. O lona lagona, sefe tupe a le atunuu. A, e lavatia e lona aiga faatino le mea lea sa aumai muamua ai. Peitai ane, ona o lea ua agiga foi lele faapea o lea ua totogi e le Malo, o le mea lena, e leai se feau a media e talanoa ai mea ia, e le faapea o le media e avatua se faaiuga e fai e le Kapeneta. O lou silasila, afai ua silasila e lava le Kapeneta ia, i le mea e tatau ona fai, lona uiga, E le faia ai se finagalo o le alii Palemia. E pule le Kapeneta, e tatau ona i ai lo latou fuafua mamao, e le tatau pea ona totogi pea le tupe, a, e tatau pea ona totogi pea le tupe. Po o le a la le finau atu a le Afioga i le alii Palemia e le a, na te le, a, na te le faaaogaina e faaaoga se tupe mai le Malo, e le, e leai se, a, o, o, e pule le, le foi Faigamalo ma le Kapeneta i fuafuaga alualumamao. A, lea tatou te iloa ai ua nonofo i lalo le Kapeneta ma mafaufau e pei lava lea ua, ua leai se, ia, i lou lea my own opinion, a, lea ua faapea le Kapeneta, a, pei lava la, a, le manuia ea le tatou fuafua lea, a, pe le mafai ona ave atu se tatou fesoasoani. E le o i ai le Palemia i ia fuafuaga, a, a o lea na aumai e manino, a o le mea lea i outou, ua outou lalaga atu mea, a, ma faapea atu, aisea ua totogi ai e le tatou faigamalo, a lea ua uma ona, a, ua uma ona aumai e le, e le saunoaga a le Afioga i le Palemia e, e na te, e le totogi, e le manao i se tupe e totogi e le Malo. O mea na iloa ai le tou valea, lea ua, lea ua fai atu nei, tou te lalau le valea a le atunuu, a, a lea ua matuai faailoa mai lava i le tou vaivai ma le tou valea, a. Fai foi le tou valea lea ua oo mai i le taimi lenei lea a, e lalau mai lava, lea la ua oo mai i le taimi o la ua, a, ua pule lava le Kapeneta latou ma latou fuafuaga mo le alualu agai i luma, leai e tatau ona na faatino le faamoemoe leaga o le taitai o le atunuu o la e i ai i totonu o le Tusi Tulafono, so se taimi lava simai ai taitai o le Malo e faatino. E le faapea, mea na fai atu ai, tou te lalau le valea ma le vaivai o le, o le Kapeneta, a, a le, ioe, a le Kapeneta. A lea ua faailoa atu e le Kapeneta ia outou, le tou vaivai tele, outou ia Sailele ma outou ia tou te lalafi mai tua i media. Tou silasila atu foi i mea la ua i ai le tatou media, na alu loa le siiga gasegase a le Afioga i le Alii Palemia, tulai mai loa Ana Rosa, o le a, o ai tagata na i ai? A lea na i ai uma i o mai na, a, o le i'a o Mimi Aukagavai ma i latou na, ma tele atu ai lau fesili. Lea na fai le press release i le vaiaso lea, fea o i ai le aualii na? Fea o i ai le au ipupu ma le, ua leai nisi. A, aua foi o la e faufau leaga, o la e tau fau lava se, se, se isi vaega mo, mo le olaga taufaaleaga. Mea na lea e fai i le taimi lenei, o lo o tau fau, fau lava se isi vaega e matuai aafia ai lava le faigamalo, aemaise lava le tagata lea e toatasi. Lea ua matuai tau fai lilivau uma i ai, a, le laau lea ma le Atua. O le mea la lena lea ou te vaai atu nei i le, i le tusi a lau, a, aemaise la ia media foi ia, lea la tou fesiligia pe, pe aisea ua toe totogi ai le tupe lea ma a faapena. E leai se feau, e, a tou o fai lava sailele ma le vaega, tou te le o pule, leai se isi o tou o tu mai le Malo, lea e tu mai le faigamalo a le FAST. E pule la le faigamalo a le FAST i le latou fuafuaga e fai le latou taitai. E le fai se loto o le taitai. La ua tou o foi faaleaga le taitai faapea ai, lau fai mai fai mai a la ua mana'o e totogi atu. E le, e le o le agaga lena. A, lea e tatou te iloa le taitai alofa. Le ala foi lena i le silasila mamao o le Kapeneta i le tagata e alofa, leai e tatau la ona faatino. A, mea na ia outou malamalama, ma e le o outou ia la media lea i Samoa, na o le vaai lava i le faleuli lea o e mai tou tala pepelo ma tou a, leai ma se moi. A oo foi i tou fesiligia ia le alii Palemia, e aumai e tou te manao e toe aumai fesili lea e talanoa mai ai Sailele ma Laualii i luga luga o media. A, o le tasi lena vaega a o le i amataina tele le tatou polokalame. A, a o aua ne i galo le tatou siva i le vaiaso a aso 16 a, tatou siva na, siva taua na, ia e tele nai faailoga o le a tatou ausia a. Ioe, siva lena ia le susuga ia po a tata le fetu a fetu ao band a oka tautia le fetu ao lea la tata le po lea a ioe ia na ia na tonu lava. Tatou master na le MC ai po lea le susuga ia Logo Paina Tuala a o ia lea lea la a tatou a a maua ai so tatou aotelega ia mo le tatou faamoemoe lea. Lona uiga o ai se o le a le fiafia e lima faailoga e te agavaa i le tai 200 a gata i lea o tatou sa sausaunoaga faa-Samoa. Tasi lea vaega ina ia faailoa atu i le tatou a mafutaga i taua tele a. O le isi vaega mo le tatou faasalalauga o le o le vaega lea mo i latou, le isi vaega lea Samoa ou te manatu ua tatau ona faamigoi atu, a, maise outou ia e alaala i totonu o Kuiniselani, ia, ma, a, ia Sini ma Melepone. Lea ua i ai o tatou faitoa mo le tatou container. O tatou container, ia, o lea ua tapena le tatou container ia, a, a Melepone, ia, ioe, Samoa tatou tutū faatasi, a, tatou fesoasoani ia i so tatou Malo, aemaise ai ia le galuega lea e faatino i le aso 30 nei o Iuni, a, lea la amata ai le fuafuaga lea. Afai foi lele o lo o i ai se isi o lou aiga i Samoa, na ona e vili lava i ai, tau lava o le tapena o sau tagatalo, lea la ou te faamalamalama atili atu, a, na ona e ta valaau lava i ai, ia, fai foi sau tagatalo na pe tasi se tagatalo, a, pe ona lele e sau tau o le tatou tagatalo e pasese mai ai, a, e pau lava la le mea e totogi oe, ia pei o se faataitaiga, a faapea e $100 le mea e sau ai le, le tagatalo lena, e pau lava lena le tupe e te totogia. Na le sau o le tagata, le, a, mea uma ia totogi o i mea, mea o, a, tiute ma, ma, ma fringe ma tulaga faapena, e leai se mea e te popole, pau le mea e te, e te tapena i ai, o le taunuu mai o le container i nei, e afio mai lava, avatu lau container ae ese lou suafa. A, lona uiga, e pau le tupe lea e te, a, o le tupe e aumai ai lau, e lafo mai ai lau, a, e sau ai i luga, i luga o le tatou container. Lea la ua ou valaau atu i latou o alaala ma papaaao i totonu o Kuiniselani i le taimi lenei, ua tatau ona faafesootai a nai outou aiga i Samoa, a, po o le a lava le mea e te finagalo i ai, po o le tulaga foi lea e pei ona i ai ia vaega ia, ia o le taga ulu, taga talo, taga ufi, o a uma mea uma, ia, aua e te toe faatali. O le, na, o le auaunaga lava ia e taua. O le a le toe oi ai tatou, po o le a lava mea ia taugata i nei, lea ua toeitiiti lava $20 tau le kilo kalo a Fiti. Ae a mai loa tatou a tagatalo ia ma tatou taga ufi ma taga ulu, o le a le toe i ai lava se popole e toe faatau. Pau lava le mea, o le matua faatau ma tuu i store i totonu o pusa aisa, ia ona auauai lava lea o la oe tagatalo, sefe ai le isi vaega o lou alu e faatau mai i faleoloa. Lona uiga, e manaomia, o ai lava le tagata o lea e manaomia sana tagatalo, valaau lou aiga la i Samoa, e tapena mai sau tagatalo, ona e afi ifo lea i le, a, i le mea lea e aumai ai le container, e tuu i ai, e totogi la i inei le tupe, a. Na ua i ai le telefoni lena a le tatou auaunaga lena ua avatu i luga, a. Ae afai e manaomia se isi aotelega, ia ona e faafesootai mai lea o le tatou turisi, a, i le numera lena pei ona avatu i luga o le tatou vai. Aua ne i galo, ia, ma le tatou vai sasalapa, faafetai foi i latou lea latou te faaaogaina pea, ia, ia, aemaise foi le natura o mea pei ona i ai le vai sasalapa, o le vaiesi, o le nonu, ia, aemaise foi Marika, ia, e manuia ai pea oe, manuia ai lou aiga. Talofa lava Charles Smith, malo, malo lava Charles, malo. Faafetai mafuta mai a Vaiola e sister, faafetai tele lava Vaiola sister, talofa lava, malo lava aemaise foi a Smith le mafuta mai, ia malo, malo le a. Ia lena a, aua ne i galo, la a le toe pologa tatou, e oo i mo mea o lauluau, e oo foi i mo mea o a, tagaufi, tagatalo, mo koko Samoa. Na lou faafesootai mai a e vili o Samoa, vaai foi o mea lea aumai ia, pau lava le mea e tapena i ai, o le totogiina o le O le pasese, masalo e le pe tai ia 60, a mea faapena o se tau faataitai, a, a o le kiliva mai ia, na o lou sau lava e tapena ia ma ave lau a le toe i ai ma e le toe manaomia le taunuu mai o le tatou container nei ona faatau lea, a leai. Ia taunuu mai le tatou container nei, na o lou afio mai ia piki Koe ave le container lona uiga le atoa se aso a. Ia tasi na talofa lava ia ou te faatalofa atu ia i le fetalaiga ia Levao, Levao Polo Levaula malo Tevale, malo malo lava Levao, faafetai tele ia le mafuta mai ia pei ona outou silafia o le tasi lenei foi o tama tuai o le tatou Manu Samoa a o suafa ia ia Levaula malo o ia lea sa taalo le matou au i Vaimoso o le huka lea le matou au Ia lea sa avea foi ma tama taalo au filifilia tatou au lea sa masii foi ia i le Malo tele o Fiti ia i na vaitau. Ia, lea ua faasofaina ia Levaopolo. Ia, malo, ou te faatalofa atu foi le vao i lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi ia nai ua nai alo o lo o faapena ona outou mafuta. Faatalofa atu ia Tuiloma, a, Tanu, malo Tuiloma i le tamaitai, le alii lalelei o a, Sarona, a. Malo lava Tuiloma, ioe, ia, ke iloa ua matua e pisi, ua e le toe iloa mai ia maua ma le vao, a, ua fai au vae ma, a, ia, e ke whakarekare i le taimi e maua ai oe, a. Ia, ou te alofa tele atu ia mo susuga ia Tuiloma ma i latou. Talofa lava Fale, a, Fale na tapu ia ma le susuga ia Luaiva, o pule ia o le tatou meta, lea kou silasila mai i lalo ifo i ina, ia, o le tatou meta ma le tatou Pasefika League, ia lena e, a, o le tatou Pasefika League foi, o ia lea, lea na te faatautaia le tatou faamoemoe lea mo tatou container. Na ua i ai le telefoni e te faafesootai foi ai, pe te faafesootai mai foi le tatou turisi, ia, ona faigofie lea, ia, mo oe lea e te alaala i totonu o Brisbane. Faatalofa atu, ia, i le, a, ia, tufine ia Fale na tapu lea ua mafuta mai, aemaise foi Lipine Taelega, malo lava Lipine Taelega, faatalofa atu tatou polokalame i lenei taeao, a, e nei vaega taua tatou te fia faasoasoa i ai, ia, aemaise ai le tatou faiga palota. Ioe, se matautia, a. Ia, talofa atu a Sa Tafitee, talofa lava Sa Tafitee, malo, malo mo le a. Ioe, le aso malolo ananafi sa maitauina, ia, le matagofie, a. O le tele lava o vaega foi lea o le, o le tatou faiga palota lea la ou talanoa atu muamua atu i ai, a. Samoa, se o le malie ia o le tala lea ou te iloa, a. Fai mai lau lupe, manatua foi o le, o le faiga palota lea a Vaimauga, e 4,000 tagata lea sa palota. A, ioe, lea la ua toe faaopoopo atu ai tagata foi lea ina ua tufa le 150, a. Ia, Patolo, ia, malo lava, malo lava Edward Junior, a Lomiga Matafeo, malo, malo faafetai, aemaise foi ia a Sa Tau Fetee, ia, aemaise foi ia i latou e faalimaua atu le a, ia, aemaise foi Lipine Taelega, talofa lava, ia, i latou le mafuta mai, ia, ia Niuia Poasa, a. O le mea malie lea e tupu mai le seu faamatala atua, tulou lava. O le e 4,000 ma ona tupu palota, lea la ua include ai tagata foi e sa, a, lea sa alu le, lea sa toe o toe resitala. A o le mea lea e matau atu i le palota lea na uma atu nei, e na o le 3,000 ma ona tupu tagata. O lona uiga o le mea lea ua i ai koekoe a, a masalo e oo atu lava i le, a, toeitiiti lava 5,000 pe a fua atu i ai, pe a ave ma tagata ia, a. O le mea lea ua tupu, a, fai mai lau lupe lele lea sa i ai, na lele lele atu ai autafa mai, e, lua pusa palota na le le o, na e sue. Sorry, oh, se o lea o le tala lau lupe aua e le o tele fai atu nei, ae a, fai mai lau lupe, sole, Fonti, e aha, o le a le mea o tupu, a, se na foi, ae pasi atu, a la e tutu lelei lava le tama o Pussycat i luga. Fai mai e lua pusa palota e la e sue. A fika atu la i ai i le mea lea ua aumai i le tatou, ia, i Talafou, e 3,000 ia ma ona tupu tagata ia sa palota, a o le lola la e i ai i o, ia, ma tagata ia toe faaopoopo atu palota muamua, e 4,000 ma ona tupu, lona uiga toeitiiti lava 5,000. Lona uiga, e i ai le tagata lea e fai mea valea i le va lea. Ioe, ua vaai mai i le tu o le FAST lea i a, ma, a. Pea uma le FAST lea ou te fai atu ai, a, mo le tautala i le faamaoni. Afai la e lua pusa palota lea e, e tau valovaloia mai e lau, lau lupe, a, o lea e tau le iloa, a, o lea e tau sue, lona uiga, e, ua manatua foi, o lea e pei e matau atu faapea mai e toatele i latou e le i palota, ae aua ne i galo Samoa i le taimi lenei. E le toe valea le atunuu aemaise itumalo la le toe o i e palota aua la la latou te iloa a le palota e tele isi faamanuiaga lea e soo mai. pe a fika atu i ai, 4000+ ia le lola, masalo pe latalata i le 5000. A o lea na le 3000 tagata ia na palota. A. So le matautia, a. O i tagata e itumalo, a. E sao ia, ioe, ia Stout, a. E 4000, e real count, a. Yeah, the number, o i tagata, ioe. O lea sa o tagata i le a, toe ave a latou suafa ina ia resitala ma faamaonia, e le mafai la e tagata na ona le o e palota, leaga e i ai le sala ma le gata i lena, o le a le entitled e fai i mo mea o. Lea la ua sau le faaiuga o le tulaga lea, ia sao lava. Lua pusa palota lea e le iloa, o le tala a le lupe e leai se isi na tala mai ia te au. Na lelelele atu lava lupe mai, o lo o sue nei pusa palota e lua. Le ala lena o lea e avatu ai si ou tuualalo i le tatou faigamalo, aemaise ai le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, le Susuga i le Ao Mamalu, taofi laitiiti ia, e tatau ona toe fai le faiga palota Vaimauga 3. E tatau ona toe fai le faiga palota i le Vaimauga 3. Aua e mautinoa lava le tulai mai o Taialiuseu. Leaga o lea ua agiga le a? Lea ua agiga le, e le toe gagāina i lalo ia le faasolitulafono lea na fai. A o le mea lea e fia talatalanoa atu ai, o ai i latou sa i ai pusa palota e lua ia e sue? A o ai foi se isi o latou sa latou tilotilo o le a tele ai le va e malo ai ia Taialiiseu pe afai e sao o lea e lua pusa palota ia e sue? Matautia, a, matautia le mea lea. O lea e oo mai lava i le taimi lenei, o lea e matua faalalafi e tagata ia, le au faisootagata ia le vaega lea o le, a, nai tagata lelei mo le uiga o lau tala, o lea e i ai lava le au tila matoi ia latou te faufau mea leaga agai i le faigamalo. A lea ua manino lava le, a, le saunoaga a Lia, ia, aua e le, ta te le toe talanoa foi i lea vaega, ae na matuai tau lelei e Lia, $200. O ai na mai ai? Lautimuia. Faalogo foi ananafi i le polokalame foi a Asiata ma Leiataua. Sole, alo pusa pisupo ma a. Auala ia, auala uma lava ia na mafua ai ona umi na tu limoni i Faleata. A o, na o Faleata muamua ma Faleata lua, finau mai ai le tofa i le igoamatua ia Ale ma, ma Limoni. O auala tonu lava lea na mafua ai ona tu limoni. Mea ia o tupe a le Malo, tupe a le atunuu e sau e totogi ai tagata. Mea lea na, po o le a, ou te faafetai i le Atua o lea ua oo i lona taimi. Lea e faafofoga mai afai e, a, faafofoga mai si ou tama ia, ia, le tofa i le igoamatua po o le afioga foi i le Minisita ia Ale Vena Ale. E faafofoga lelei mai ia. Leaga o au lenei tagata sa matuai tiga. Lea sa matua toetoe a a feaveai gaifi i le matou faiga palota. Le ala lena lea na pau soo ai Ale Vena Ale i faiga palota. Leaga o mea ia na fai e Limoni. Leaga sau o Limoni lea faamatala soo atu, sau lava totogi atoa le $100 i le laina. A o tagata uma ia, tagata o au aiga. Na le oo atu ai i o sau sui le palota. Malo. A. Avatu e le faamasinoga, tasi lava le tala sailele, ia, le au faamasino cancel atoa leai se case. A. E fiu e taumafai, fiu e taumafai atu. Lea ua oo i le taimi a le Atua. Ma e i ai lou talitonuga, o le isi faiga palota e le i oo atu i le faiga palota a Vaitele ma Faleata 3, ua loka Limoni. O le isi faiga palota lata mai lena pe a oo ina faamaonia le mea lea e tupu nei, lea e tupu nei i le faisootagata faamoemoeina o Limoni, la loka ai ae tapena ai le faiga palota e tu mai i ina le isi FAST i le Faleata 3. A o lea la te atu i le palota lea na matou nei. Lea ua pepese mai le ai mamoe lele ma pepese mai le aualii ia, Faapea mai, o tala pepelo uma na, ua vaai ai i le mea lea fai mai le ai mamoe, maka i fale, a. Kusa lelei lava le fia loia o lona toalua lea Kalala, a, fao toalua, faaigoa ia le fao toalua, a, ua na fao mai lava e Kalala ia, ia, ia le ai mamoe, a la e nonofo ma lona si teine o, a, ke musa tau atu le igoa o si teine, a. Lea la ua, ua le, ua le pupunia mata, a, o le, a ua matua, a, kolosi pesi a faapea maka, ae o pogisa, ko vaai ai foi anapo. Le lalauina o le vaivai, lalau le valea o le faigamalo, lalau le valea o tatou media ia matou ia, a, pei lava ona ou fai atu, se taimi tatou oo atu i ai, a o le faiga palota lea a Vaimauga 3, a, e tatau ona toe tapena. Leaga pei ona fai atu muamua lava o le tagata pito sili ona faaletonuga lea i le va lea, o le tagata lea o Veataulia. Ioe. O le tagata tonu lena le faalata ata i Eliseu. Talofa lava Marie Viliamu, talofa atu ia te oe Marie Viliamu i lenei vaega o le taeao. O le tagata lena lea na te faalataina, sa ia faalataina tai Eliseu. Le alii lea o Veataulia. Leaga o le tagata e femoumouai. O le ituaiga tofa lea e femoumouai. Tagata tonu lava lea e oti ai le palota lea. Ia tailo foi ia Nonu ia ae o tagata o lea e tau aumai lava e tagata ia, a, le agaga faa-HRPP. Talofa lava Vaa Poleta, malo, malo lava faatalofa atu Vaa Poleta aemaise foi ia a Teu, a Teu Faumuina, malo lava faafetai tele mafuta mai. Ia, o le mea tonu, talofa lava ia Faaua Fataape, talofa, malo lava Maimasa, malo lava Faaua Fataape, ia soifua manuia lenei vaega o le taeao. A, o le agaga lena lea ou te fai atu ai. Afai la e lua pusa palota ia e tau a, malomaloia mai o lea ua, a, o la e tau sue, lona uiga o tai alii seu uma lava ia e alu. Lona uiga o le palota uma lava lea e magoto i le pusa ia, o tai alii seu. Ma ou te iloa e matua le talitonuina le Malo o Lautimuia i. Leaga o le mea lea na fai e Limoni faiga palota ma le au HRPP e totogi tupe, lea na fai foi e Lautimuia. Tupe ai? Tupe a le atunuu. Lea la ua tali mai, ua fiu e gagā ma tau tuu i lalo le matuamoa, ae ua ioio mai lava. E a le pusa, pusa, pusa pisupo gale ma le pusa elegi, a, o ia gale na mai ma le $300, sau ma le 200. E ala ona ou talanoa atu ma ou faapea atu, e le tatau ona faia se faatautoga o le faipule lea e tulai mai, Lautimuia. E tatau pei ona fai atu i le aso ananafi, e tatau ona, tatau ona aumai se tusikomi e tuu i o ae tuu atu ai le lima o le tagata lea o Lautimuia pe afai e faatino. Leaga o le a alu ai le taimi a le Palemene e fai ai le faatautoga, a o le tele ia o le siusiu lea e fola atu i tua. Aua la atu ua tuu i lalo, aua mautinoa lava a le toe faia le palota, ia, o lona uiga o le a tulai mai ia. Le ala foi lea ou te tuutuualalo atu ai, Taialiiseu, afai o e faafofoga mai ma po o le nisi foi o sui o le aiga o Taialiiseu, faamolemole, aua e te taliaina ia le tuualalo isi matai na na avatu a faapea e aua le avea i le faamasinoga le mea lea. Taialiiseu, o le tuualalo lava lea a Turisi la avatu ia te oe. Na ua uma tuualalo atu nisi foi o nai uso. A o lau tuualalo lea, ia faamolemole se atu le tatou polokalame ia maua e Taialiiseu. Taialiiseu, mafaufau i le mataga. Tepa i le ata ae tagai i le too leaga o oe na matuai faamataga lava e tagata ia. Ina ua liuliu le tofa ma e toe foi mai e tauaveina le fua a le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O a tala mataga sailele na fai? Tala sailele o tala limogi, le au media ia na fai, matuai aafia ia lou tamaliiaga. A o atu la matai na e faapele oe ma lou aiga na e ioe lea i ai, ae te le vaai mamao. O a foi tupe o le a totogi ai nei mea? Tai alii Seu, mafaufau le lumanai. O lou taeao fou lena, ave le tamaloa lea i le faamasinoga. Ua lava molimau ia e fetaina ai le tofa lea ituaiga tagata. Fai mai foi e poto ae a, lea ua tatou loa nei. Aua o latou lava nei e lalau maia le vaivai o outou. Lea, ituaiga tagata lea. A foi le tala ua alu na o Vaisi, a Vaimauga 3 lava tagata atamamai uma i ai. Fea la o i ai le atamamai lea ua e gaugau ina ia maua le tai 150, gaugau i lelei le Malo ae o palota ia Lautimuia. E leai ma ia iloa ai le matuai tu lava le uaniu ia le tofa a latou ia na palota ia. O le a le mea a Lautimuia e alu atu e fai i totonu o le faigamalo? O le a sana mea e fai i totonu o le faigamalo? Leai se mea. A lea ua fai atu. E tatau ona toe fai le faiga palota lea. Leaga lea ua tatou iloa le mea o le faatosina palapala. A na faapea la o lea e tulai mai le HRPP, e matua talisapai a lava e le HRPP le tai 200 lea. Aua o vaega ia, e le popole i le Tulafono. A, lea ua avatu ai se tuualalo, tai Eliseu, mafaufau i le lumanai aemaise le aiga ma lou itumalo. E le sau lea tagata e toatasi, a, faaleaga aua na latou i totonu i o, e latou faasasaga loa i le pa o le, a, o le Palemene. E leai se tala i totonu i i, a o le mea na iloa ai le vaivai o tagata na palota e Lautimuia. Le mafaufau atu lea, ia la ua avatu, te iloa ua leva ona toe sau i lalo tupe ia na totogi e Lautimuia tagata ia. A o le tamaoaiga o le atunuu e pola faasoasoa i luga o le laulau, e manaomia se sui o le Vaimauga 3 e nofo i i. Ae omai nei tagata ua matua vaivai mafaufau, faatu le tagata lea e tu toatasi, e uma lava le paeaiga lea, pau lava le mea e manuia ai ia Lautimuia na o lana totogi. Ia, na manuia lava lea o le totogi e avatu i i le Palemene, a, ae oti atoa ai outou na lea sa tou faavalevalea ma le tou palota. A, ia lena, tasi lena vaega ina ia manino, a, faaua pe talofa lava. A, o le vaega lena, le vaega lena sa ou fia faasoa atu ai lava, a, ona o le matua matautia, a, mea o le, a, tau faaleaga, a lea ua uma ifoga, palota, a. O le isi vaega lea ou te fia talanoa atu ai Samoa, le tulaga lea ia Pokati. Ua ou toe matamata atu a lea ia te au le ata fasiga o Pokati, a. Lea sa ou avatua i le isi aso, a. Matua foi lea ua tali Pokati na te le i oo lana, a, na te le i fagaina ia Peniamina. Ua ou toe matamata se taimi ona ou avatu lea laga te ua faasa mai le Facebook, a. Le fasiga lea sa fasi e leoleo. O i atoa Pokati na tele ai le fasi. Leai se mea o O le a le feau lea momoli mai a tatou fasiga o Pokati? Ia fasi, ia faagugu Pokati. Aua ne i tautala. Aua lava ne i tautala. Mea na na fai e leoleo. Ae faafetai i le aso lea na fasi ai, na vave taunuu atu ia aumaga a Fasitoo. Ae o le taimi lea na fasi ai leoleo, na fasi ia Pokati e faasola. Lea la ua fai e le Atua le vavega ina ia sao galemu ai Pokati, lea la ua tautino e Pokati na tele faia. Sao. Sao lelei ma faamaoni. E toe fagufagu pea ma toe fagufagu pea le mataupu lea ia Peniamina. Leaga o lea e i ai e leoleo ia e i ai totonu i. O le alii lea o Salale lea, lea talanoa atu i le tagata lea o Salale. Ma le Komesina lea e i ai nei. La te malamalama lelei lava i le mataupu lea e tulai mai ia Pokati. E isi leoleo na i ai. Talofa lava Petelo Gabbard, faafetai tele lava Petelo Gabbard, aemaise foi ia Lui Kan Wai Yu, malo lava Lui, malo faafetai tele lava mafuta mai, aemaise foi ia Lo Mai Isaako, talofa lava Lo Mai Isaako, malo faafetai tele ia Vili, Vili Solia, malo lava Vili Solia, faafetai tele, malo, malo la, malo lava Isaako, ia malo faafetai tele lava ia outou lea mafuta mai luga o le tatou upega tafailagi, ia. Ia, te faatalofa atu i si ou uso aulelei lea o Tuiloma. A, a. O le isi vaega lena pei ona fai atu, o le maliu o Peniamina, o leoleo na faatinoina. E fua lau tala ma lou talitonuga leaga o upu ia na ma talanoa ai ma le toalua lea o Pokati. Turisi, alu lo tolu e tonu sio na nei mai luga. Faafetai ua loka au e leai ma sou mea faia po ia Peniamina. Ona fesili lea, o ai? O ai o loo i tua o le mea lea? La iloa e laualii o Samuelu ma Apisaga ma la iloa lelei lava ma le iloa o Salale. A, la e malamalama lelei o le tagata na faatinoina le mea lea. E ala ona fagufagu pea ma fagufagu pea leaga e tatau lava ona toe oo ai se mafaufau ke ofo, a, le le, a, faapea ifo, ia, lea ua matua ifo lava laka fanau, ia, ma o ai a tua i ai mea ia? Ua avea le popole ma le atuatuvale ma le fefe ma mea la a, la faagalogalo ai mea lea. A, tasi lea vaega pito sili ona matautia mo le faalafiina o le mea vaivai ma le, a. O le tagata lea o, o, o Puloku, e le toe, o ai ana po i le polokalame a le tagata lea? Kua faanoanoa ia i le tala. Oi, vaiaso atoa lea, fai le polokalame lea, aua foi ke le, a, a o kilipi au ke vaai atu i luga. O lalau lava le vaivai. Le gata o le atunuu. A o matou nei, a, lalau le vaivai. A o le fesiligia pea ma talofa lava si uso ia Tuloma. Moni uso, manaia, malo lava. Ia alofa atu ia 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 Baby, a. Alofa atu ia ia si au Baby ma si au Hana Tuloma, ia malo. Le ma te alofa atu ma le vao ia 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 i nei i talo, a. O le tulaga lea o le manatu maualalo ma le vaivai, lalau le vaivai. Ae le o i ai se vaega e silafia ai e Samoa o tulai mai ai tagata o ia o se tagata atamai. Pei lava o tatou talanoa soo ai ma avatu faafia le vaega lea. O lea lava e faasoa Puloku a tagata o ia o se loia, a o lea ua faatoa tatou iloa i ai o ia o le teuoloa a le Saina. E ala ona avatua, leaga o lea lava e fai le upu lea ma le manatu lea o tatou e valelea se i tulou. So koe ka koa kilipi lea. Ae a tou silasila i le ata o Puloku, o lo o i ai autafa i lisiti o tupe na gaoi e Puloku, e Puloku lea tagata. A, o le eseesega lena ae se i faafofoga mai. Ana o se tagata e lelei le aoga aoaoina, faapenei e leai lava ni vevesi e tutupu mai totonu o le tatou faigamalo. E leai ni vevesi e tutupu mai i totonu o le tatou faigamalo. O le majority foi lava o Minisita i le tatou faigamalo, o tagata e le i au i le year 13, o tagata e leai ni latou faailoga. E pepese mai lava i latou e le taulia ni faailoga ma mea faapena, ona o latou lena e leai ni latou aoga lelei, e leai ni latou faailoga. O le faatusatusa la lea, e vevesi mai loa mea faapenei i totonu o faigamalo, ona o le a? Le lava le malamalama e faatino ai ma fai ai. You figure it out, you figure out a lot of things i lou poto aoaoina, ae e malamalama i mea ia o e faitauina i gagana faa-Peretania. E le o fai, e faufau la le tala lea e avatu, the majority o nai tatou Minisita, e le o manino, e le o lelei a latou aoga ma vaega faapena. E alu atu foi la i tagata lagolago a le Faatuatua le Tuisamoa ua tasi, lea foi lava na gagana mai ai ia le susuga ia Taifiti, o i latou uma lava e le i oo i le year 13. Ae sao lelei le faamatalaga lena mai ia Taifiti. Lea foi lava la e le o fiafia ai le toatele o le latou aulagolago. Ia aemaise nisi o ana faamatalaga na aumai, e tatau ona aligned oe i le faigamalo, so you can have accessibility i nisi foi lava faamanuiaga ma vaega faapena, which I totally disagree. E le foi lava na disagree ai ia le afioga ia Honourable Lautimuia ma le toatele foi lava o tagata, and I'm pretty sure o le mea tonu lava lena ua pau ai ia le susuga ia Taifiti ona o faamatalaga faapena. E le valelea foi tagata o le itumalo. O tagata foi o le itumalo lea na tulai mai ai Taifiti e avea ma faipule, o tagata sa lagolagoina ia i lalo o le faamalu o le HRPP. Tusa la le uiga o lau tala, o tagata sa palota ia te ia na malo i le palota, o tagata o le HRPP. Ana o se tagata e lelei le aoga aoaoina, faapenei e leai lava ni vevesi e tutupu mai totonu o le tatou faigamalo. E leai ni vevesi e tutupu mai i totonu o le tatou faigamalo. O le majority foi lava o Minisita i le tatou faigamalo, o tagata e le i au i le year 13, o tagata e leai ni latou faailoga. E pepese mai lava i latou e le taulia ni faailoga ma mea faapena, ona o latou. Ia lena a ko faafofoga le a ko faafofoga le mo le tagata ua matua vaivai a lea ua ia aumaia le faavevesi i le atunuu. O le tala lea ua aumai nei e tagata le o tagata i le atunuu, ua ia matuai tuumaualaloina ai le tamaliiaga o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. Lalau le vaivai, lalau le leiloa le i oo i le year 13. Se i silasila la Samoa i le mea lea ua oo i ai le tofalaiga mo tagata ua amata ona sao le mea o le valea i le ulu. Lea la, a. O fea o i ai ni ou atamai tagata? E te gaoi, lea ua tiai o le toalua, o fea e iloa ai e le atunuu se fua o ou galuega? E mafai ona e faamatala mai sau live nei po o taeao ni fua o sau galuega o fea lea e te galue ai i le taimi lenei? Ua vaai ai i le mea lea i na o ia ma lana potu lea e fai le mea lea. A o lea e osooso i le tagata o lea e fai faailoga pei ona fai atu, o tagata o lona faisao aleka, o tagata na vaetama mai aiga lea o McCarthy. O tagata moni lava ma suli moni o McCarthy, lea e leoleo isi aiga ia, isi uso o le alii lea, a ona step brother, a, aua o le tama fai, lea la e ola mai le tama fai, a, tulou nai tama fai lelei lea, lea ua ola mai le tagata, musu alu i le aoga, mea la na e leai tau le, tau lelei sana faa-Samoa, leaga o lona poto masani lea, lea na sau loa alu fea, alu iu i le a foi, le teu oloa i le Saina i Aukilani. Uma i ina lana teu oloa, sau loa alu loa fai mea malie. E ala la ona ou talanoa atu, o afai o lea ua e le laua le vaivai o le a le Palemia ma le Kapeneta, o fea e fua mai ai ia lou atamai, fea se galuega e faailoa ai i le atunuu e tau mai ai o lea matou te talitonu e sao o oe e te poto. Talu na i nei pulotu i nei e le i alu se galuega. Faigaluega muamua i le Salvation Army, a o le kime manava ai, sau i fafo, ua uma tui mai toniga, uma tui mai le a foi, e suki ma le a. Leai se galuega. Lea e malamalama lelei lava le faletua i le toalua o Pulotu. A. Le ala tonu lena, ua le, ua le matua aveese lava. E ala ona fai atu, o so o se tagata poto lava, a, e le mafai ona gagana i se mea faapea. Aisea? Aua lea na te talitonu, o ia o le tagata e atamai. So o se tagata poto lava, na te le gagana faapea, vagana le tagata valea, faatusa e ia ia, tago loa aumai loa i fafo. Se o avatua le le part muamua lea o le a, o le a tatou, o le a amata ona tago e auai atu nisi vaega ia, tatou te iloa ai mo le tagata e tautala agai i le faigamalo ae gaoi. Le avatua le isi vaega lea ma faasoa ma tulou lava le faletua ia Fale. Silasila fanagomotu a Samoa o le gagana, oa ua matuai feai ola lou loto ona e oo mai le taimi nei Samoa leai ma se matou apalai na faia e Pulotu. O le matou apalai le 2023 na ave i ai i le aso muamua o Tesema kiliva ma le kugo pango transfer atoa le 3160 a o le account o le account o Pulotu le aso lava lea. Ou vili atu loa ma talanoa ma Pulotu, o le account lea, o le account o oe lau ioe, o lau account na siaki ane le tupe po ua oo lava. Tasi le tali a Pulotu, faafetai o lea ua oo mai le tupe, a o le account, e le o se account a le agent lea e fai mai nei, o le account o le account e patino lava ia Pulotu. Ae silasila outou Samoa, e le na o au lea e happen ai le mea lea. Malie. So o le mea la lea o lea ou te talanoa atu ai le mamalu ma le paia Samoa, ona o lea ua ave leagaina lou igoa i Pulotu, fai mai, Pulotu, tusa lea ua e alu ave leaga lou igoa, o au ou te aivalea, o au ou te le iloa se mea, o au ou te faavalevalea. Tusa lea ua e alu ave lou igoa ou te le iloa fai se mea ae vaai oe. Na avatu le matou tupe i le vaiaso lea, le vaiaso lenei, ae e lele i Samoa ua maua ai avatu le tupe ua e ata e e, ua maua le tupe ua e alu ai i Samoa. E alu i Samoa, a o tilotilo atu le ona la le mea, na ou message atu ia oe, faafefea matou mea ia e fai, sau lau tali, o lea ua malolo ua holiday le matou agent, matou, matou le ofisa, faatoa toe back atu ia Maki. O lau fesili ia te oe, oi, ae faafefea la le tupe lea o matou sitiseni na avatu ia te oe? O lea e le i taitai a lea ua e alu, ua e alu atu fai mai e te holiday. Sau lau tali poloko, lea la, lea la ua ou fofola uma le fala. O sau lau tali, o le tupe la e loka i totonu o le drawer o lou ofisa. How come? How come e te fai mai ua loka le tupe i totonu o lou ofisa, a o le tupe lea na alu atu, e le na alu atu transfer i totonu ma pay atu i totonu o lau account? Faafefea ona e fai mai o la i totonu o le loku? E valea vale, ae le valea uma pei ona fai mai isi ia mea sa faapito. Lea la ou te fai atu ia te oe, ia e, ia e, e nofo uka ia i lau mea lea ua fai nei. Vaai oe ia i lou nofo ma faaleaga fai mai o au ua sese le a ma Samoa e, e oo mai le taimi lenei, leai se matou apalai na fai e poloku. Sau poloku mai ia Maki i o a lea na ave le tupe, ave i ai le tupe, ae sau le, le, le tala poloku e foi mai ia Maki. O fea se mea e ave le tupe ia Tesema ae foi mai Samoa fai mai faatoa ave ia Maki? O lona uiga, na sau loa poloku mai Samoa uma faaaoga le tupe sau loa nofonofo. Fiu au e kulikuli, fiu au e kulikuli, leai ma se mea e kasi. Leai ma se mea ua fiu e kulikuli le tupe lea e kasi lava le tali a poloku. Ia tatou onosai, ia lava pea le onosai fale, lava le onosai, o lea e faatali le 11 masina. Faauka mai outou Samoa, tau mai e poloku faatali 11 masina. O la foi e apalai lona sitiseni, e le i maua mai lava. Silasila, faka. Ia ko faafofoga la. Ko faafofoga le mea o le tagata tau faavalea. O le a faafeaga e laulau ia le vaivai o le Palemia ma le ma le faigamalo? Se vaai lau mea lea e fai. Vai ke le sitiseni Ausetalia ae sau fai le tau faavalea. Se mea lea e fai e se tagata poto. Alii oe lea Puloku. Se mea lea e fai e se tagata atamai. O le a e lalau vaivai la ma e lalau vaivai o le faigamalo, se vaai lau mea lea e fai. Uma ona faaaoga le tupe, e vili atu Samoa, ae tauana o se tagata ia e avatu latou tupe i Samoa, e te ola i Samoa, sau i nei, a vai na leai sou sitiseni i nei. Fai ma le iloa, mea lea tau o le gaoi pupula. A, matua gaoi mai le matua e, o te faamalulu atu ia i latou ia na, ona i ai nai komeni faapea mai pe aisea na ave ai ia, ia, ia pepa a nai tagata ia e fai aua e toatele i latou na ave e fai poloka. A, na mafua ona o le faasalalauga leitio a le vaega lea. A, fai mai le tala puloku, ia e mafai ona matou apalaiina ia outou pepa nofo mau. I mean, sitiseni, aua o tagata uma ia o lea e nofo mau i inei i Niu Sila, a. Ae o i ina, na le o ai loa tagata, ia manatua foi o tatou, a, e a e ui lava auala faigofie, lea na sese ai loa tagata i le faasalalauga ma le latou le iloa o lea e sue ai le tupe a le alii lea. Aua foi e le faigaluega. Samoa la e faafofoga, e le faigaluega i inei le tagata. A ou lava ia o galuega e maua ai galuega pei o Salvation Army. Le mea lea sa faigaluega ai i o. A o ana tifiga lea e sau nei, pei o le tagata e faigaluega i le loia. Manatua foi lana ata lea e pue mai le mea foi lea pei la e totonu se loia. O pulou na lona uso lea na le alii lea, si ona uso lea foi. A, la e loia i Niu Sila, la e leoleo. Lea na alu foi pei o la e foliga mai ai. Ae le faigaluega. Ola i tupe a tagata, mea a lea ua matuai tau manino mai lava e fale. Uma ona avatu le tupe, a, ae fai, ae, ae uma lava, vaiaso lava ae alu i Samoa. Ae vili atu fai mai o lea e loto ai, e avatu le account fai mai lea e loto. O ai tagata faavalevalea ua avatu le tupe i luga o le account, alu i Samoa faaaoga ai, ae lea ua fesili atu ai, ae fai mai, o na e loka i ina i lou ofisa. E le se ofisa. Toe faafofoga mai i le part 2 lea o le saunoaga a Fale, o lea la laulau laulau le vaivai o tagata, A lea e oo i le ofisa lea e fai mea, e le iloa e tagata tau. Faafofoga mai foi lea. Lea ou te avatu vaega lea leaga o la e pisa soo lava tagata i vaivai. A lea e oo e alu apalai mea, e le iloa e tagata le igoa o le ofisa lea lea e fai ai ia sitiseni. Te i usi lava i Leai ma ni mea la avane ai au ma le mamalu o le atunuu e fia ma fia leaga ai tupe tavili ta komeni tagata i luga e alu i Samoa ae vili mai Samoa i tagata e totogi atu tupe o la e fai mai Samoa mea. Vai le le alofa. Afai ana e ola mai oe e te aiga oi, e ola mai oe lau mea na fai, e le mafai ona tapea e se isi. Na e te oti ia ma lou mataga lena tulou. Te le kea ia oe leaga e mai ai tatou tatou su, tatou talanoa lelei ma matuafa, pei tatou se tagata tagata foi ua close tele na ui, a lea ua tilotilo atu nei, oka, se vaai lau mea ua e nofo nei ma faaleaga ai lou igoa fai mai ua avatu le apalai ua le ua i ai se mea sese. O a apalai e leai ni form, leai ni mea na faatumua, ae manatua lelei oe, e le faatumua o lau polokalame na faasilasila a i ai le tagata e manaomia le fesoasoani, avatu le tupe e totogi ai, e fai uma e outou le faatumuga o form ona e a? O le taimi lena la e faigaluega tagata e fesoasoani ia outou faigaluega. A lea e faigaluega e toafa le matou aiga faigaluega, maua ma le mafaga. Na ala ai ona fai atu ia te oe, a lea ua e nofo ma fai le tala, fai mai o nofo ma fili, fili le a? E le fili e au ni form. O oe, a le iloa nei, na o oe a. E na o oe a le ofisa lea i totonu i o, lea e sue atu ai mea tagata i o. Leai ma ni tagata faigaluega. E na o oe, e oe lau polokalame lea fai nei. Producer, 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 fea? Producer le wall. Na o oe a ma lau polokalame. Mai foi la oe i le fai mai o le internal affairs, o le home affairs. Poloku, o le home affairs, not internal affairs. O le home affairs, o i ina le apalai ai sitiseni o tagata i nei Ausetalia. Ua vaai la oe lo le iloa se mea. Mea la le tau mai te oe, leai ma se mea o fai o lau sitiseni. O lea foi te nofonofo, leai se mea o faia. No money in the pocket a ea. Lea la ua ou fai atu ia te oe, ae avatu matou tupe e pule ai. E le o inter, e le se internal affairs le mea lea e te fai mai ai. O le mea e tau o le home affairs, o i ina le apalai ai sitiseni o tagata. Vai la le mea e iloa mai ai, lea matua e le fai lava se mea ma lou le iloa o ofisa ia e fai ai ia. Ia, a, la ua fai atu ki ai. Sorry, a. Ko mafaufauga lea i ai. Mo le tagata e fai pepa ae le iloa le igoa o le ofisa e fai. Faafetai lava Fale. So le lea ua tou faafofoga faasao e Fale. A, ma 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 lea ua e ala ona ou avatua pea le mea lea. A, ona lea ua matuai faasao lava le tina lea lea foi mo le tagata faavalevale. Lea ua tatou iloa nei i le tagata tonu lava lea e toe fai lava le tala lea lea e fai i le faigamalo, lalau le vaivai o le faigamalo, e lea, lea ua toe faauu ai lava le auu i taliga. A, e i ai le tala lea a Fale na fai i ai, a, e te oti lava ma lou ola taufaavalea. Ioe. Ko vaai la le, ua leva ona fai ae oo mai i le taimi lenei la e fai lava. E te oti lava i le taufaavalea. Ia lea la, a, lea la ua oo ai na, a, na oo i le mea e tatau ona iloa tau. Oso mai loa, a, oso mai loa le tamaloa fai mai o le, o le General Affair, a, e leai ni mea e faia i totonu o le General Affair, a, e le faia ni sisei, tou faalogo, ia fea la ia le atamai. Lea ua faasao mai, leaga sao leaga o le Home Affair e fai ai mea ia, a, lea ua sau loa le tagata ua fia loia e faigaluega i le, i le, i le, i Salvation Army, sau loa fai mai, o pepa sitiseni uma e fai i le General Affair. Sorry a, sorry, ia tou vaai la i ai. O le a faafefea la ona e laua le vaivai o le faigamalo o tagata faipigi e fai latou faaiuga? E tutusa lua aoga ma le afioga i le alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa. E, o oe e tutusa lau aoga ma le aoga a le alii lea le ai mamoe lea o Mafi, a, le ai mamoe Jeneti o le Ekalesia. Ia ua tou faafofoga la i ai. Fai pepa nofomau, e pei ona fai atu, ua e ala ona ave ai pepa a nai tagata ia i le tagata lea i le taimi lena, a, ona ua, ona e toatele i nai tagata e faigaluega. Ia, o le tala lea na aumai i le latou faasalalauga, ia, o ai lava outou ia e, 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 e aumai e faatumu ma matou, e pau mea o e faigaluega, e totogi mai. Ae sau lana faasalalauga lea faaleaga mai tama ia faletua fale. Fai mai, e sese mea ia na faatumu mai fale. Leai se mea, a lea ua tau manino e fale. A, e leai se vaega o se form na ia tusia. Na fai uma e oe, avatu ia te oe lau tiaga tupe. A lea fai mai, lea e oo mai le taimi e le e tau faavalea ai le atunuu. Ia o lau producer lea, lau, a producer na o oe lava ma lou fale uila na te, na, na e, e potu na le, le, le unit na te i ai. Na o oe lava ma lou fale uila se tulou le atunuu, na te lua nofo. Lava, o lou producer na. Pau ai o tagata e le e foi. A e vaai foi pe a tau producer tamaloa. E vaai le oa lima foi lele a. Ia le producer a vaai atu ni ngoi o lima. Ei, o tatou o tagata e malamalama i lenei mea ia. A. Faafefea ona fai producer leai se e le vagana vaega tetele pei ona i ai le tautai ae ma i latou ia e, e, e tele latou kamupani. O matou lava ia, e mafai lava ona fai atu lava e taita ia. Ia, faafofoga mai foi lea, a, leai se mea o le a aumai fua se producer. O le a mea o le a aumai fua, o le a le mea le producer e fai? E fai lava e oe i luma o lau au masini. A, le ala lena o lea ou te talanoa atu ai i le, i le, i le faamolemole lea. Lea la ua fai fai lava sigisigi a tagata, oso mai loa, le iloa tau le mea lea e fai ai le sigisigi. A, lea ua oso mai tau mai le le umana fe, e le iloa. Lea ua tau mai matuai faavalevalea. La e lauga la le faavalevalea a le Malo, a o oe la ua iloa nei matuai e faavalevalea. A, sina vaega Samoa e tau lava ona manino. E tusa lelei lava le faavalevalea lea ma le faavalevalea lea a Limoni lea na ua ou toe avatua le vaega lea leaga e, a, le mea lea sa finau ai i le Tusi Tulafono foi lea na faasao ai mo e faauouo i totonu o le Palemene. A, o le ituaiga vale lava lea e leai le vale lea. A, se ua avatua atu ai i luga le vaega. Fea o i ai le pule a alii ma faipule i le Tulafono? Fea o i ai? Leai se mea. Ae a faitau le vaega faafitu o le Tulafono, fai mai a tou manao se filemu Tau ona ou faamanino lea tulaga faamolemole lau Afioga. A e silasila nei i le Tulafono, na e manino lava na i ai atoa i totonu i Tulafono le governance o alii ma faipule ma pulenuu ma sui tamaitai. Na e manino. Pau lava le tapenaga, o le sii atoa mai o le Tulafono, tuu atoa i totonu i i, e le i ai toe lokea. O na lava e faamalumalu le Tulafono i alii ma tamaitai o le itumalo. E le o faapea la o i ai se suiga i lau finagalo. Pau o lea, faifaimalu ou faiva, faifaimalie mai ou faiva, o lea e faifaimalie atu ma le faaaloalo. Fea o i ai le pule a alii ma faipule i le Tulafono? A, faapena uma lava mea o le faavalevalea ae tali mai lava e, vaai, e ala ona ou avatua mea ia. Le lalau atu le lalau e pulotu ia a, ia le alii lea o tagata ia nai tatou faipule ma tatou minista a, ae tou vaai la i le vale saopau lele. Sau ma lana Tulafono le 47 a lea a la tali a foi faaauau a tagata o le Kapeneta. O le a, o le a se tou tilotilo ae ai outou ia le ai mea mai lele o pulotu. O le a sou vaavaai atu i lau lauga o e a la sou tali atu faafofoga atu i le tali mai a moe faaauau i le sifi o valea. Le alii lea o Limoni. E vaai ai. O mea ia ou te faafetai ai, o lea e toe tautatala ia latou ia. A, e uma lalau le, le va lea o, a, a lea ua avatu, a lea ua tali, a, tali mai lava le Minisita i le a, tali a le tagata poto, a, le tali a le tagata poto. Ae oso atu tagata faavalevalea, e manao e liliu le Tulafono lea sa 47, le Tulafono 47 lea e i ai le, ia o faatasi matai ma, ma i, A lea e matua aumai lelei e mo tagata poto. E ala la ona ou avatua, leaga o lea se i momoli atu ai, faailoa atu ai ia Samoa. Leai. E atamai lava tamaiti o le, a, o le Kapeneta lea e i nei. E fiu lava la lau vale ia e lalau, a, a lea ua tatou iloa nei le, le saunoaga a Fale, a. Alofa mai o lau producer, a, lea ua uma atu nei ae fai mai e fai le i fea e fai mea, leai, a lea ua lau sao lava Fale, a. Mo tagata valea, e tautala lava ia le valea. A, so se tagata atamai lava pei ona fai atu, e flow lava le lona sa e le, a, amanaia ia, a. Ae ala ona ua amanaia faapea tagata ia, a, e tatau ona ou tali atu ai ua leaga e le tali mai ai le tatou faigamalo. O le tatou faigamalo e atamamai. E le tali mai vale, a lea la ou te tali atu ai la au i le ituaiga vale lea, ma faasaosao atu, ma avatu la, fea la i makeletele atu o le isi, a, le ulupoo lea le pika lea o Limon, fea la o makeletele atu ai, mea la la fai atu ai ia te Pulotu, a, tagata, sau faalelei, a, e faapipii mai lou gutu i le, a, i le goo foi o, o le, le tamā Lofanuu, ia na lua o lava lea e, se i, a, se i e faalogologo foi lava po o le a le ituaiga magogi o le, a, le magogi leaga mo le tagata faavalevalea. E pena le magogi lea ua, a, lau faakoa atu ai oe i le faletua o le tatou polokalame, ma faapea atu, e te oti lava, ma e oti lava, e le uma le tau faavalea. A ko vaai atu i le, a, maku lou tino, a, fai o le uma ai o Fanuu ma uma ai mea, a, i totonu o Niu Sila, aua foi ua leai se fanau, mea foi lena e le avatua i le Atua e se fanau, aisea? Leaga foi te malaia. E, na e malaia e te le i fanau mai. Ioe, a le fua ia o le, a, o lou oso i lou uiga, o lau mea foi ia na fai o matua moni ia, na mafua ai ona aumai oe e si aiga lea i Niu Sila, a, ma tausi ai oe, ae vaai atu lava, leai a ola lava ta e manu le amio, e manu lava. O uma le fanau a, a, ma, a nai matua ia na aumaia oe i aoga manuia, ae sau lava oe lau asa, lau olaga lea la ua, pau lava le mea na e pia te oe, o le ganu. Ioe, a o le talaaga atoa lou olaga, e te taa e te lau asa, e te faavalevalea. E laki foi pe a mafai ona e tusia upu palagi na e tautala ai. A, lea ua fai atu ai a, na la ua alu alu lava ua iu nei ia. Fea la o i ai lea ua ai aisa ma, na lea ua leai se toalua. Ia, na ua lua faauaua ma le tama fanuu lea ua tusa lua ma lau tama na lea o Limoni. A, fai ke toalua ae tala, alo i fanuu. A, mea na tau o le faasokoma. A, alu ia nofo ia Komoro ma, ia, manaia na e te alu ke nofo ai. Ma le isi vaega e tatau ona e alu ke nofo ai mo outou ia, e i le atunuu lele ua faaali mai, tele faaali mai o lea, a, ua ogaga tatou faasoloatoa le aisa foi le a sino mai faapea pe pau faapea, a, atunuu tonu lava e tatau ona alu ke nofo ai. A, kama na e manaia na e, a, e ua afai ifo lava le taga a le tagata i o le tuu e lou gutu ma e, a, ia ma e moe atu ai ai o. Ioe, ia ae vaai lea e te poto ai a, masalo a e alu i le atunuu na o le isi part o Amerika mamao a, lea ua alu alu lava lea tu ae tifatifa faapea. O i ina tonu, o le nofoaga tonu lava o lua ma fanuu te lua i ai. O atu ma avatu ai ma le au ai mamoe ia ma le, a, ai ai mamoe i o, a, ia lena, a. Tasi lena vaega Samoa, a, pei ona i ai le tatou faamoemoe i lenei taeao, a, mo tagata e lalau le vaivai o le faigamalo, ae tau solomua le vaivai ma le gaoi, a. Lea la ua tatou oo mai foi lele, a, i le tulaga foi le faatosina lea na talanoa atu muamua atu, a, e faasoa la lea le ai mamoe ma le, a, ia ma le alii foi la lea o, a, le tamaloa, a, o ai tagata, le tamaloa, a, ka faaigoa i ai ia, ia Fasimoli, a, ia le alii o, o, o tagata Fasimoli, ia, o le isi ona igoa na, se i faafofoga mai Samoa. Lava, o le a lava le palota e tutupu mai totonu o le tatou atunuu, e i ai lava ia mea e tutupu mai tua o patatua. Lea foi lava ua i ai nai faamatalaga foi lava. And I've been sort of trying really hard to ignore it. A o lea foi lava ua taua mai ni aofai o tupe ma vaega faapena. O le a sau ai autilotilo i ai i mea ia o lo o tau tapisapisa mai ai nei tulaga i o. For what I've seen so far, Salah, a pei la o le video se tagata lea e faapea o lona second cousin ia le afioga ia Lautimuia. I think that's too personal. E, you know, e, e, mo au ia, o lau au ia maitau i ai, e faavae mai le lagona le manuia. It's just too personal. Ae ona e, o le itu lena, ou te le amanaia tele foi. Ia. Ou te le amanaia tele ia, ia faasalalauga ma ia, ia foi mea ua faasalalau. I le maitauina foi o le afioga ia Lautimuia, o se tamalii foi e matua faanaunaugā ai mea ia o mea e fai i le amiotonu. O le tamalii atamai foi, ou te iloa foi na te le faatagaina ni mea faatauvaa faapea e faalavelaveina lona taumafai i le faiga palota. Ma lava, o le a lava le palota. Ioe, a, ia lena. Ku faafofoga ko le tali a le ai mamoe, faatasi muamua, faatalofa atu ia Fuiavailili, lau Afioga Peseta Esikia Tauvao, malo lava lau Afioga. Momoli atu alofaaga ia Taala, malo foi, aemaise foi le tuaa tina o Taala, momoli atu i si lomatua, faapena ona faatalofa atu ia Tala le Leituala, faafetai tele mafata mai, ia ma si ou tuafafine ia Fale Natapu. Fale Natapu, lea ua agiagia lou, lou faamalaiaina o le maile lele ia. Faafetai ia, na ua uma ona e tuua i ai le, faatalofa atu ai foi ia Seluka Afoa, ia aemaise foi ia Toesau Vineta, malo, malo lava ia, aemaise foi si ou uso ia, ia Sagele, ia Leatugie, Malo lava faafetai tele. Malo foi le soifua manuia ia Lilata, malo lava ia Malia, malo lava Malia Leata, malo. Ioe lena. E ala ona ou fiafia tele i le tala a le a. Fai mai a too personal. O le a le le uiga o le tala a le ai mamoe ua too personal. Fai mai le tala ou te le o amanaia. Vaai o le tagata le ai mamoe, ai mamoe le aulotu ae fai mai na te le o amanaia pei o le tagata la e tu ma le tofia. Sole, ai mamoe, o e malamalama i le mea na ke faamana ai si tulou. O e malamalama i a. O le talanoa lea e talanoa mai ai, o ia, e pei o, pei o la e talanoa mai lau timuia. A, o le mataupu lena e too personal. A, ae ou te le o amanaia, ou te le o amanaia. A o tagata foi lea o lau timuia, o tagata e amiotonu e le manao i ia ituaiga mea faapea. Auoi, tatou faafofoga, faafofoga la ma tatou faalogologo atu i ai. A, mo le tagata valea, tasi lea matua faavalevalea, a, e talanoa mai e valea, e pupula mai e valea, tou vaai pea pupula mai nei le matioka, a, leaga foi ua alo le mamoe foi lea, ai, ua alo, a, ua matua na o mamoe laiti lava na te ai, a, i totonu o aulotu. Ua le o toe i ai se vaai mamao pei o le vaai a le Fonoti, a, pei o le vaai a le turisi e mamao lava pe tau i lau alii. Lea la ua fai mai nei, a, na te le o amanaia, a o le alii lea o tamalii lea o Lautimuia, o tagata e leai ni ona uiga faapena e taalo i le amiotonu. Ua vaai i ai. Pupula ma keke maka, a, i aumaiga e tagata i luga le faatosina palapala, a. Ua vaai la i ai mea palapala ia e fiafia tagata ia e aupou, a. E le o amanaia e latou mea o tagata fai auala palapala ma fai uiga mataga, a o pupula le lalolagi ma silamio le lalolagi, ae ave le $200, tulou lava le tufe nei ia Lia Faleafa. Faatalofa atu foi ia Lia Faleafa i lenei taeao, a. A o le a le tala lea na aumai ai nei? Ou te le o amanaia. O Lautimuia foi le tagata e amiotonu. Amiotonu lea e fai atu, faamolemole le tatou le Ao o le Malo, aua aua lava ne i maʻimaua le Tusi Paia e tuu i ai le lima o le tagata lea e faatauto ai. Sue ia maua isi pusa e lua lea e fai mai lau lupe o la e le loloa, pusa palota e lua. Toe taatia mai foi faiga palota o iti lava 5,000 tagata palota. Lea ua include ai tagata ia sa le palota muamua. Lea e sau le tala fai mai e toatele tagata e le i palota. Lea, faafofoga lelei aua lea a, lea na sau i le news lea e toatele i latou e le i palota. A o lea ua ou tau atu, tagata uma ia sa resitala uma, e le mafai, le mafai na latou toe faamisia se palota, aua lea ua latou iloa e i ai isi faamanuiaga a le atunuu, le faigamalo e mulimuli mai. Lona uiga, ua a faapea la e sao lau lupe, o lea e misi ia pusa palota e lua, ia na. Na e sau le tala fou na e toatele lau le palota. O ai le tagata lea ua ia gaoia? O lua ia lau ai mamoe ma le a ma le tama fasimoli. A ai fasimoli ka whaingoa ia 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 tagata ia ai fasimoli. Oe lea ai fasimoli ma le ma le ai mamoe. O ai tagata ia e o koe faapopo lea ua ua le palota. Ke lua e sue mai le pusa palota e lua lea ua le liloa. A o ai foi tagata e le i palota. Ua a tatou a faafofoga lelei i le news lea ua aumai, e i ai tagata toatele i latou e le i palota. O le taimi lenei, so o se mea e fai atu ai le Malo, e o uma e aupogi e sea, aua foi la e i ai faamanuiaga. Lea la ua tatou logia e sao lava la lau lupe. A, fai mai lau lupe, e i ai nai pusa palota ia e lua lea e le i liloa. Lea la e te faamana mai oe le ai mamoe, o le mea la lea e fai e Lautimuia. O le faamaoni lea e te talanoa mai ai fai e Lautimuia, ia lena. O le eseesega lena. A, le ala foi lea ou te tatalo atu ai i le Afioga i le Palemia, aua aua lava ne i ai se vaega o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e toe sao atu ai le tagata lea i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Na se matou tuualalo, aua lava ne i toe avea se avanoa se tasi i le tuaiga tagata faagututu alope lea e toe lako e tauva pe alu i totonu o le faigamalo. Leaga o tagata ia, tagata ia lea ma e i ai lou talitonuga, o lea e totonu i i i le Kapeneta se tasi ia e faifai iu na toe faaletonu ai le tatou vaega. Ia ua tau atu le vaega lena. E i ai lava le le mea lea ou te tau tilotilo atu i le i totonu o le tatou Vaega Faaupufai, na i ai lava le tagata lea e e alu alu le mea lenei ina e ua feoloolo Sotoma ma Komoro i se isi mea e tupu mai. Tatou mataitu. Ae iu lava ina ou taua atua se aso lata mai le tagata e toatasi lea i totonu o le Kapeneta. Leaga o lau lupe e le sese tala o lau lupe. O lau lupe inuoinuo ia sau a tau mai. A. A lea ua tau pia ku le au ai mamoe ia ma a. Ke ifo lua maka i mea nga. A. Afai ua fai faatosina i auala palapala, lea ua talosaga atu le afioga ia Susuga i le Ao Mamalu o le Malo, aua, aua, aua ne i faatautoga ma tuu le Tusi Paia i tuualima o le alii lea. Mea lea o le tau to tau sao mai a tatou ma faailoa e Samoa, ua tau to pepelo lau timuia pe a fai le faatautoga lea. Leaga lea ua matuai faatauto pepelo a, a la e iloa lelei a, o ai uma tagata ia la faia le faatautoga lea pe a te ua oo le faatautoga lea, o tagata uma lava e ai e le afi, e ai e le afi e le Atua. Omai e a, o muamua e fai le mea lea ua ua agiga i luma le mataga ma le mea e fai auala piopio, gaoi pusa palota, le toatele tagata e tatau ona palota, ia oo mai le taimi lenei, tufa tupe. Aua a lea ua tatou logi auala na fai e tatou e le HRPP, lea la umi a lea na mafua ai nei mea na tu ai, mafua lau tala na fai atu, na mafua na umi na tu le HRPP o auala ia. Pei ona ou faamanatuina atu e ui ina lea ua a, ua maea atu ia le taimi o Toleafoa Faafisi. A, i ai nisi o outou lea sa ou faamatala atu ai, lea la ou toe taumafai e faamatala atu. Mea lena na mafua ai na umi na tu le HRPP. E le popole le po o a Tulafono ia fai mai o ai e maua le faatosina, a alu le tagata e tagi, e tagi i le 30,000. Pepelo. I le papelisini lea i Saleufi, Savalalo, a toeaina lea o Toleafoa Faafisi, lau faamatala atu pea le vaega lea. E o van i le vaveao, aumai, manatua foi la o St Mary's laitiiti lea o i ina lea e fai ai le palota a. Na o lea o van i le taeao a, a Toleafoa, aumai, aumai uma tagata palota, fai loa le latou queue atoa i ina i autafa o le papelisini. O le taimi lava la e sau le van muamua, o le tagata lea sa tala ia te au, o le tagata tonu lava lea, o ia sa vaaia van a Toleafoa. A, ia, e lelei lava le tau atu pea leaga e te faapea o se... A sau la le van muamua, na ona sau lava le van tu i, alu atu ai ma le sapa. Tago atu loa le tagata lea i le sapa, o la e i lalo o le sapa le isi $50. A oo la i le taimi e alu atu ai e tapena palota, oso atu loa i autafa foi lele o le fale o Toleafoa, sau loa oso i luma o le auala, alu atu loa i le pa foi le gate foi o le Savalalo, a, le aoga. Fai lana palota, toe sau ai i sau loa, e oo mai loa i le faitotoa, toe avatu le isi sapa, totonu o le taavale, ua i ai ma le isi 50 i lalo. O, uma loa lena taavale faasolosolo mai, faapena le mea sa fai. Aisea? O le auala lena na mafua ai ona nonofo umi le HRPP i nofoaga ia. Ko vaaia ko le afua faafisi e le pau. A na malosi lava ko le afua faafisi e tu lava. Auala la ia sa latou faaaoga. Auala tonu lava ia sa faaaogaina e le HRPP sao mai ai, lea sa fai ai limoni i le matou palota ma le tofa i le igomatua, si ou tama ia Ale Vena Ale. Lea e fai soo ai i tausaga uma pe a fai ni palota. A. O ai a le tagata e manao sailiili malo, o lena e alu atoa lava le tele o tupe e fai ai lana campaign. A o le mea foi lena tou vaai silasila i le faiga o taavale a pasi ia sa feoai a Toleafoa Faafisi. Talosia. A. Uma ona fai o le pasi e tasi, latou i o pasi sau, galu ese lava ma le number plate lea tui toe alu, a, faapena le faiga. Mo auala ia, a le toatele lava tagata maliliu o si o tatou atunuu i pasi. A, tele o le pasi faatau atu loa lea pasi, faatau atu lea pasi, o loa nai tagata a faaaoga lave, lavevea ma maliu ai. A, auala piopio. A la ua talanoa atu, le ala umi lena o le HRPP. Lea la ua tau faalakalaka ma le taimi lenei, leai ua le toe sao i le taimi lenei, o le taimi o le amiotonu o le Atua. O lea ua i ai faamanuiaga a le Atua i totonu o le tatou atunuu, aemaise la o tula ia, tou te laulau vanea, laulau avea, a lea ua tau atu e fale ia te oe le pulou, e te le iloa tau le ofisa lea foi, fai ai ia sitiseni. Lea la ua oo mai le taimi lenei ia oe le alii mamoe, ia, o le faamaoni la lena o Lautimuia lea e toe talanoa ai. A, aua ne i gagā i lalo, a aua ne i faaleleia i luga, o lena, ia, lea ua fai atu ai, faaaoga mai pea le mapuni, ia. Lea ua oo lava i le tulaga foi lea le palota a Vaimauga, a, si ou tago toe avatu, ua oo ia le sui E pei foi ona e faafofoga i ai, e le gata foi i le faatalanoaga ma le utaga atamai, a o nisi foi o faatalanoaga i nisi media a le Afioga ia Lautimuia, na te matua teena ai lava lena lagona ma lena talaiga. E le o ni talaiga e tatau ona talitonuina e Samoa. Aisea? Aua o faigamalo Samoa e le faavaeina i ni Vaega Faaupufai. A oo ina tufa faasoa le, ma faasoa le faamanuiaga mo Samoa, e le faavaeina le tufa i ni Vaega Faaupufai. E faavae loa le tufa i ni Vaega Faaupufai, o faigamalo pulipulitutu la faigamalo na. Aua o le tufaina o faamanuiaga mo Samoa, po o le a lava le faigamalo e tulai mai, pe HRPP, pe Fiame, pe FAST foi, o manuia mo tagata uma. Pe te lagolagoina le Malo pe leai, e tatau ona tufa le faamanuiaga mo tagata uma. O le teena la, o le taliaina e Vaimauga 3 o le finagalo lena, o se, o se matua faamanuiaga ma se matua fiafiaga i lou, lou lagona ma le, a, ma le matau atu. Aisea? Aua e tau mai ai ia i tatou o lo o matau foi Vaimauga 3 ia, i mea ia e le tatau ona fai e le faigamalo. A. Aua o le, ua leva ona ou matauina ia le tele o faatalanoaga a le tele o media e agai i ai tai o Liuseu. Aemaise foi i media e lagolagoina le FAST. A o lea foi e te, tatou te iloa ia nisi foi o faiga palota laiti e le o mamao atu, ae sa manumalo ai foi le FAST. Ia, ae pei e tulaga ese le, le a foi lea le, le faaiuga a Vaimauga 3, a, ma o latou matua teena lava ia talaiga a le faigamalo a le FAST. O se fiafiaga. Lona lua, Sala, e i ai lou taofi ua 8 nei masina talu ona tulai mai ia le faigamalo lea a le FAST ma Laauli. E i ai lou taofi ua pei e foliga mai ua lava le taimi e silasila ai le atunuu ma matauina ai e le atunuu le tulaga lea ua i ai Samoa. O lea la ua maua le taimi ma lava le taimi e silasila ai le atunuu i le tele o mea ua faaletonu. Ia lena a, pei o fai atu a, ia le talanoaga a le auvalea, lea ua toa a tatou iloa lelei ia ua tele 8 masina ko vaai le faatoa 8 masina a, ae fai mai ia 8 masina o lea ua ua lava le vaai a le atunuu a, i mea faaletonu a. Mea tonu, mea lea ke fai atu ai ia oulua ia ai mamoe ma pau lava le lua faiva, o le a? O le ai o le mamoe teineti o le aulotu. Pau lava lena. Oe lea tagata, pau lava faaaoga lelei le fasimoli na mai palagi e uu ai le ulu. Uu lelei le ulu i le fasimoli. Na ua tiai oe leai se fanau leai se toalua, o fea e te tua i ai? Faafetai la ia Niu Sila na e na i ai le latou le latou kamupani fai fasimoli, le latou mea fai taga le fai fasimoli e faafetai i ai. Ou te faafetai foi i le ai mamoe lea ae faafetai i le ma ou te faafetai foi ia Vaimauga 3 ae faafetai o lo o maua pea le fasimoli e uu ai le ulu. Ioe, lea la ua talanoa atu foi ia te oe lea, o lea e aumai le faasoa a tagata nei i upu ia na saunoa i ai a Lautimuia i le la faatalatalanoaga ma le ilipupu lea le omaiga. Fai mai tala a le tagata lea o Lautimuia, Ou te matuai ou faaseseina le mau lea. Na o tagata lava e o i le FAST, ia, e lotea tulaga tamaoaiga o le atunuu. E lelei lava matuai faamanino lelei o le vailiu lea. O upu nei na saunoa pe na tautala i le gutu o le alii lea, tulou o le alii lea o Lautimuia, i le la faatalatalanoaga ma le ilipu numera tasi lea i totonu o le tatou atunuu. Faapea mai le tala a Lautimuia, E sese, ou te matuai faaseseina ma e sese lava le tala lea, seiloga na o faipule o le FAST e mafai. Lea ua ou tali atu, aua e te pepeloina le itumalo ma le atunuu. O lau tala lea na fai, mafua ona fai, ona o le a? O lou fia sao mai le palota. Ae lea ua malamalama uma, e oo lava i le tou itumalo, e oo lava i tagata ia na palota ia te oe, e leai, leai, leai lava se vaega o le sailiga ma fuafuaga a le Kapeneta e lavea ai lou igoa i totonu i i e te aafia ai. Pau lava le mea e te aafia ai i totonu i i, o le maua o lou totogi o oe o se faipule. I le taumafaiga ma le saveiuga o le tamaoaiga o le atunuu, e leai, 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 faaselauga leai sou igoa e te nofo ai i i taumafaiga ia o le manuia o le atunuu. E ala la ona fai atu ai, aua e te pepeloa le itumalo. Na mafua ona e faia le tala lea, ona o lou fia sao i le palota. A o lea e te fai ma le mautinoa, o a na tala e pepelo ia, a le sau tagata i le fase le, a lea, o le a la lau mea fai tonu i pe alu tonu. E te nofo i le nofoa lea e talanoa ai tupe a le atunuu. Leai. Lea la ua, a lea ua tatou loa i le matuai valea lea, a. O tagata ia e omai faamatala mai o latou e loia, a, o latou e atamai lelei latou. A lea ua tatou o atu loa nei le vaivai o lea ituaiga ai mamoe, a. Lea ua tatou o loa nei matuai vaivai lava le ai mamoe, a. Lea foi mai o ia e matuai le talitonuina, fai mai o au ou te le talitonuina, a, i le tufatufaga faamanuiaga a le atunuu. Fai mai lana tala, o le mea ia e tatau ona fai, a, e tatau ona tufatufa foi lele ia i fatutusa uma tagata. O le a se outou silasila mai outou ia media ia le au loto leaga ia ma le au o le falevao ia ia a a a sailele. O le a se outou silasila atu tufaga tupe a le atunuu? O le a se ke ke a e tou maka i tufaga tupe a le atunuu? O le a se outou tilotilo atu a o ia o faapena le faiga o le tatou faigamalo lea i ai nei. O faapena le faigamalo lea i ai nei i le taimi lenei. O outou ia, lea ma oe lea Laai Mamoe. O tou vaai atu o tuu ese lava le HRPP, tuu ese le, o tou, mea na e leaga ai, mea na o le a? Mo le fai o tala faatupu e faaseseina ai tagata ia, le auvale na e faalogologo i tou polokalame. O mea na, faafofoga mai outou, o mea na lea e tou talanoa mai, mea na sa fai i le vaitaimi o Sailele ma le latou HRPP. Na o latou lava ma pisinisi e maua latou tupe e ave i ai. O Samoa lava ia, e le ano i ai. Mea na lea na fai e le vaega lea ia Samoa. E le i i ai se mea faapena o tupu i totonu o le faigamalo lea. O le mea lea e tulai mai i le tatou faigamalo lea, e tutusa tagata uma. E faamuamua o tagata. HRPP o le supo, a, ma isi, e le taulia na, lapisi uma na mea. Pau lava le mea lea e ave faamuamua o le atunuu. O le tatou faigamalo, o tagata o le atunuu. Sa le amanaia. Na le amanaia Sailele. O tou la ia, o tou isi au a, ae taepuaa foi a Sailele sa i ai. Lea la tou te faamamaga mai, ua pei lava tou gutu taepuaa, tulou lava. A, lea la pei lava o tou tagata, a, faamamaga mai na mea tou tau faaleaga mai, o le faasoaga lea e faasoa alofilima lelei ai le atunuu, o le a? Tagata uma. Oe, oe, fai amata mai le pepetau tagata matua. A, a le a le mea lea ou te ai, matuai tou sau a le taufaaleaga, a lea ua fai atu, ou te talitali manu atu pea. A, aua o le tatou faigamalo, e le fia tali ni valea, ni vale. A, mea foi na e le tali e pau lava le mea, na lou lua sauni ia, a, na le tou sauni e sau loa le order, ia, Na iloa la e po o fea e tu ai, vaai le mea lea e tu ai le ulugalii ua puaa lea. A, la ua manao e talosaga ia, a, ina ia faamagalo laua. Faamagalo e mataga mea e fai. A, o fea na faamagalo e sili atu le mataga o, a, upu na lalau i le Palemia, lalau i le, a, ia Fiame, alu i o ia le Ao o le Malo, alu ma le Faamasino Sili, ae faatapuni lava le gutu o le Faamasino Sili e musu e ave le ulugalii, a, ae leaga lea e i tua, vaai lea e i tua sailele. E sau loa le avea ia le ulugalii ua puaa lea, ae sau fai ana faaiuga pepelo, a, pepelo ia Lautimuia, i si tama o tulou lava ia Toelupe, a. Mea la na lea ou fai atu ai, aua le tou pepelo le atunuu. O outou ia le au ai mamoe. La ua malamalama le atunuu, mea uma na talanoa atu ai Lautimuia ia outou, leai ma se mea sao. Na le alu atu ai i totonu i o, alu atu loa alu e vaai pepa tolu o le a, o le Palemene e faatumu ma, ioe. A o se upu e nofo i totonu o le mea lea, never. Never ever. Nofo ai totonu o mea e faasoa ai le a, tamaliiaga ma tamaliiga o le atunuu. Leai se mea faapena e tupu. Malamalama lelei, lea tou te vaai atu nei, tou te kea tou maka a tufa, ea, o faapea mai le Palemia ma le Faigamalo. Ia, na o tagata lava na palota i le FAST, e omai e ave i ai o mea ia, omai na o outou lava ia. A o le toatele lava, a, tagata uma. Manatu lea lea tou te aumaia, mea na na fai e sailele ia Samoa. I ana feoti tagata, ua ni maliliu tagata manogi i totonu o container o alofa i ai, leai se mea na faia. A, mea la na fai atu, talosia ae tupu ia outou nei mea, ia o le mea na e oo i ai. Ia le la, a, tasi lena vaega. A, le isi vaega la tatou oo mai le, a, i si, i mea lea, a o i ai i le vaega lea o le taufaaleaga ma le, a, lea ua fai mai ua, se i toe faafofoga mai Samoa. O le matuai le alolofa lava le faigamalo as far as I'm concerned, matuai le alolofa lava le faigamalo lenei nai tatou tagata. Ua tapuni ma loka i aoga, aoga e aoga mo le future a nai tatou fanau. Ae matuai ese lava le priorities lea ua faagaoioi e le faigamalo. Faaletonu falemai. Leva na faaletonu falemai, leai ni fualaau, even Panadols. Tapuni le faleaoga a nai tamaiti e le atoa latou malosi. Tapuni uma aoga. Nisi o aoga ona o le maua a latou tupe, o nisi o aoga ua fai a latou fundraising. Ae fealuai le toeaina i le private jet. Tasi ma le afa, almost 2 weeks totonu o Aotearoa Niu Sila, New Zealand, toe faga atu i Samoa. E alu atu lava i le taimi o le faiga palota a Vaimauga numera 3. Alu atu lava i le taumafai e fai ni auala ma fai sana faatalatalanoaga ma le itumalo via a video link, ae emo ae le ata. It didn't work. Malaga faafuasei lava back i Samoa ona o le a? O le taimi o le faiga palota a Vaimauga numera 3. And he wanted to be there. He wanted to talk to his committee. He wanted to talk to Tai and his committee ma tagata o le itumalo Vaimauga numera 3. Ae emo ae le ata, ua maumau le taimi. Ia, kou faafofoga atu ia. Ia, kou vaai la i mea, a, lea fai atu kou ia outou le, le mea o le tagata e nofo toatasi. A, ua tumu lona fale i fasimoli. Ia, ou te le pule o le a le ituaiga fasimoli. Masalo la e faaaoga nei fasimoli foi lea Clorox. Ioe. Lea ua, mea lea e tupu mai Samoa, a, e leai ma ni mea o tutupu. A lava, i lau tapuni aoga. A, a lea tau mai lea faatoa tuu mai foi le aoga le isi ua tali lea faatoa tuu mai analeila. A, ko faafofoga i le mea lea e aumai e le toeaina. A, tapuni falemai, tapuni faleaoga, tapuni ae feluai ia. Ko vai ua oo ai le jet foi le feluai ai le afioga i le Palemia. Ua matuai aafia le loto. A, aisea? Ua foi e valea. Lea faatoa tatou iloa lelei ai i le aso lenei o le tama o Fasimoli ua valea. A, la ua vaai atu la e manuia mai aoga ma, ma tulai mai falemai, ae a le mea lea o i ai? Lea ua tapuni aoga. Ua faalogo. So, o la e talanoa le tagata pei o le tagata la e talanoa la e isi fanau. Talanoa le tagata e a? E oti le palapala, le avea i ai e le Atua se fanau. Leai la se isi ia tatou, aua ne i tatou talitonu i le tagata pe a aumai ana polokalame leaga e a? Leaga e tiale e le fagau. Na. E oti le eleele, matuai oti eloelo a le eleele. Tulou. E le avea ai e le Atua se tagata e. E motu foi i le gafa o le tagata lea. Upu Tusi Paia, ia outou tatalo mo tatou taitai. Ua vaai i le mea lea, lea na te faia nei i le tatou taitai. Outou uma ai. Ala ona ou fia aka ma ou akaaka atu ai i le mea lea, i lo outou faifai o le taitai. Le ala lena matou te tutu ai ma, ma, ma alagaina ia alagaina pea le manumalo mo tatou taitai, leaga e tatau, leaga matou te mulimuli ai le Afioga Paia a le Atua. Ia outou tatalo ma faaaloalogia outou taitai. A ko vai upu. Lea ua fai mai ia ua vave atu i Samoa a taumafai i le palota ia Vaimauga 3 didn't work. Ua vaai mamao ia le a. O le a lo outou manatu? E nofonofo ai lava le afioga i le Palemia i Niu Sila. A. Po o le a le ituaiga vaa taugata e leai ma se tofiaga. Matutua ia o alo ma fanau, fanau a le afioga i le Palemia. A o oe, pau lava na mea lea e te faia, ua e fasa i le auala. Ua vaai la i le fasa lea ua i ai, lea e faiaoga lea fai mai lea ua tapuni aoga, tapuni fale, falemai tapuni. Ua vaai i le mea lea ua fai. Ua leai lava se mea ua ala i le taeao, a, le taele, a, la ua sau i luma, a, faaaliali mai ona fela, o ia lava ma le potu. Tilotilo faapea, a, my producer, a, producer lea faasaga pea le fale uila lea tumai. Talofa e, a, tou te fiu, tou te faia le taufaaleaga i le alii Palemia. Lea ua fai atu e outou. E atili ona malosi faafouina le afioga i le Palemia e pei o le malosi o le aeto. Tou vaai i le mea lea i ai. Na tou vaai atu ia tou, ia tou fela, na vaai atu ia outou ma le tulaga lea ua i ai. E te faamaga mai, a ua e elo i luga o le eleele. Oe le pulotu. O tou uma ia taufaaleaga, lea ua talanoa atu. Faamaga mai ua a, maguleaga i luga o le eleele. Mea foi na la e o la e oo i ai. Leaga e le sese upu o le tusi. A. Fea la, lea la ua suesue tupe ua, ua e tagi i le atunuu. Avatu se tupe a, totogi ai le paoa. Ua vaai i ai le mataga. O le a la le polokalame na fai mai a last week? A. Totogi atu le a, mea na te nofo ai. Ua vaai lea ua fai atu a Samoa o tagata e le faigaluega. E le faigaluega le olaga o le tagata le pulotu. Le, le se faigaluega. Lea la ua, ua tagi mai le atunuu. Lea ua tagi mai le atunuu e afia maua le fesoasoani. Togi le pila le moli, togi le rent, togi le internet. Ua vaai ai. Le a le mea e fai ai ma le toa'i, faatoa'i ngā mea. A se a e fai ai i toa'i ae le lava loa lena. Ae le vaai se taiga fetioso ai ma e alu atu ai ma oe ia ma le, ma le maimau ai o le fogaeleele. O mea na e tatau ona e faia. A, alu e aisi solo le auala, ke le vai mea ua e amata na e, na e homeless. A, e iu ana tuli foi oe ma le fale na e te i ai. A le faatuatuaga vai ua laki lou, a, ua laki le fanau a, a si fafine lea na, na alolofa ia atu i taimi nei. Ua matuai inoino pipilo a fanau a, a, tofa ia oe. A, lea la ua e taumafai loa e gaoi le a, lea ua e manao ma tagata e fai lako avatu tusi lulu, a, ke manao e te gaoi ai lulu, lea, tala sao lava lea Samoa. O lana mea ia na fai nei tagata ia, lea la tau fai i lulu a le, a le HRPP, ioe. Ma le Failautusi ma nai faipule uma lava faapea ma le aufaigaluega i totonu o Petesa ona o le taugata foi lava nai tatou loia po o nai tatou KC. So le ala tonu lava lena e taua ai lava la faamolemole o le tatou galulue faatasi. Ioe. Ia tini manuia ai le tatou faamoemoe. A faapea e le o i ai sau tusi, ave sau tusi se tasi, na o le $100. Ae vaai le matautia o nai tatou faailoga. Le manaia o nai tatou faailoga, amata mai lava le faailoga muamua o le quarter acre land, see atu loa laia i le 2 seia tau i le 6, i le tai $10,000, 7 tau i le 12 le tai. Fanua o ai? Fanua o ai lea e fai lulu? O vaai le kafava lea. Fanua o ai? A. Le isi mea lea ua fai atu o le suegatupe lea e fai nei, o le a le pogai o le suegatupe lea? Lea ua faaauala mai le latou TC ma latou pepelo. O le a le case lea e fai e latou? Ua vaai i ai loa ai, tatou te iloa ai, a, tatou te iloa ai lea ua, a, le pupugiina o le fasi o tagata lea o Limonu. Ua Samoa a tou matua faafofoga lelei i le lulu le alu, le lulu o le a? Lulu o le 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 iloga na, na iloga mai le faamasinoga o le hit and run. A le a suegatupe lea? Lea ua fai mautinoa lava suegatupe lea, o le a le tupe e maua? Prepare ai latou case ma latou a, aua le mea lea o le case o le hit and run. Ua le ua latou, o lea ua latou lagona lava latou gagaaga o Limoni i lalo, ko faauka la i le matautia. Ae o le mea pito sili ona taua le mea lea, o lea e tau avatu e le tagata le tupe e totogi le rent o le mea lea na nofo ai. Ua e mautinoa o lana mea na fai tagata ia, la foi la fai nei i le pepa lulu. Ae ua tau mai a tatou le lulu lea, le latou tapenapenaga mamao, ua le le a le le i lagaga i luga le case o le hit and run, a lea ua latou a ua vave na latou o e sui ni latou tupe a e puipui ai Limoni. Avatu se case i e puipui ai, ua mautinoa e loka. A lea ua fai ua lava a lea vaega e faailoa mai a tatou o le lulu lea o le a? Ua e leai se latou faamasinoga i le taimi lenei. E leai se faamasinoga o faia i le taimi lenei. A lea ua faamana mai lea, e taugata tatou kesi ma tatou loia, tu lea. Lea la. Lea le i oo na lalaga i luga le case o le hit and run, lea ua sue latou tupe ea e puipui ai ma, a, ma pupugi ai le fasi o tagata. Lea la ua tatou iloa nei, a, la la iloa lelei a le tagata lea, a, la e malamalama lelei a le tagata lea i le mataupu lea e fai. E matuai malamalama lelei a le aiga oi lea i le mataupu lea e faatino nei lea. A lea ua, lea ua faailoa mai a tatou le mataupu. Lea ua ia faailoa mai lava le mataupu lea ua iloa i, o lea e tapenapena mo le pupugiina o Limoni. Ia, faafetai foi i le alii ma'i ua a, le alii o Fasimoni, ua tatou iloa ai. Leai la, o lea e sao le tatou, a, lo tatou taulagiina pea le fasi o tagata, o le tagata lea o Limoni. Ua leai le isi latou kesi o tapena i le taimi nei, a o lea ua sue latou tupe a latou kesi aua le faamasinoga o le puipuiga o latou taumafai o tagata. Ia, tatou fiafia la ia. Ia, e faatalofa atu foi i le ia Ronnie Tautasi, ia malo Ronnie, Amelia Faamoana, toe faatalofa atu ia Amelia Faamoana. Faatalofa atu foi ia si uso ia Fau Fataape, a sao lelei, a sao lelei si ou brother. Malo lava Fau Fataape, momoli atu le faamoe. Faatalofa atu ia o Faira, a o o o Faila ia mai ia i Avondale, New Zealand. Talofa lava tinā, ia manuia foi ia te oe aemaise foi ia alofa atu ia i si au nai ou alo ma ma fanau susuga foi ia Siamani Tofilau ia ma si tou aiga pena ia omaiga i le pu. Faafetai tele lava Faua Fataape, faafetai tele, faafetai foi mafuta mai. Ia faatalofa atu foi ia i latou lea ua mafai ona mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel. Faafetai Benjamin ia Tauanuu, faafetai tele lava Benjamin, aemaise foi ia Ioane Malti, Martin, talofa lava Ioane, ia aemaise foi ia Melia Famoana, ia Ronnie, ia aemaise foi ia Malia Lata, faafetai tele lava ia Paina Tuala Logo, faafetai tele, malo lava i lau susuga Paina, faafetai tele, ia Mark S Toleafoa, talofa lava Sili Alasana, faatalofa atu Sili Alasana, Ronnie Tautasi, talofa, ia aemaise foi Benjamin Tauanuu, malo, malo faafetai tele mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Caroline, talofa lava Caroline, talofa lava, watch from Magele. Oi, ia matou nuu lena Magele, faafetai tele foi mafuta mai Magele, ia momoli atu alofaaga mo outou. Fiu, Fiu Eliato, ia malo lava Fiu, faafetai tele mafuta mai Mark S Toleafoa, ia ma i latou uma ia e mafuta mai, ia Malia Tinaipota, talofa lava si ou tuafafine lea faatoa ou vaai atu lea i ai, ia Malia Tinaipota, ia malo lava, momoli atu alofaaga ia mo oe i lenei foi vaega ia ma si ou aiga. Talofa lava ia Seiuli Lavea a Levasa, talofa lava Seiuli Levasa, malo le soifua manuia. Fuiava Manu Tupou a Taito, a Malo lava uso, malo faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi ia faatalofa atu ia Faatoe Teo, faatalofa atu Teo, Faatoe Teo i lenei vaega o le tatou polokalame, malo soifua manuia, aemaise foi ia toe faatalofa atu i nai uo foi i luga o upega tafailagi, malo, ia ua galo ia te au isi tagata o le tatou mafutaga, tolutasi, si tolutasi, malo lava, ia o tolutasi, tolutasi, ia malo lava, malo lava, Mark, ia lima, lima, talofa lava, lima mua, malo lava, LT, ia Tamasavai, malo, faafetai tele lava, LT Tamasavai, mai Lata, talofa lava, Aimasu Fiti, ave ko ia malo o le gā ia sao lelei, o le mea foi lena lea e naunau i ai tatou, Poulima Malaevea, talofa lava, talofa lava, Poulima Malaevea, talofa lava, malo lava, malo. Ioe, o le tulaga lena o le tatou polokalame ia te au lava ia ma le lou lea talitonuga, e tatau ona aua le toe tuu ai se avanoa. Sao lava le Tulafono. Ave a faafofoga foi ia le susuga foi ia Fiti ia Aimasu, ia tatou la pigi i le Tulafono, lelei lava le ave i le Tulafono e iloa ai mo le tagata, mo le tagata piopio. Lea la e talanoa mai le au media ia faavalevalea ma le au vasivasi ia i mea le atunuu. Ia pei o latou lea e nofo i Samoa, o lea e nofo i inei, ma ai mamoe solo i inei, ma lauasa solo i inei, ma ai fasimoni, ua le isi lena mea e tama lea, e tele ina ai fasimoni, tama lea pulotu, ia, ou te manatu o le tatou polokalame lena, ae ou te faatalofa atu ai ia te outou uma lea e mafuta mai. Tofilau Amosa, malo, malo Tofilau Amosa, Teu Faumuina, malo lava i uso ma nai aiga foi ua mafai ona Silia Leiataua, talofa lava Silia Leiataua, malo, faafetai tele lava Peter Langsam, ia, malo, ua atu ni le vave o le tatou taimi. Ia pena lou faatalofa atu ia te outou uma lava nai uo ma nai paaga, ia aua ne i galo tulaga lea toe avatua i le taeao lenei, so toe avatua le vaega lea e tulai mai le tatou Matagaluega o Leoleo, ona o le tulaga lea molemole, faaaloalo ma faalafi le mea moni, e le uma lava lou avatua pe a le kilipi lea la outou silasila i ai, le tulaga foi lele na avatu ananafi, ona e toatele outou ia e mananao ia avatu pea le mea lea sa tupu mai Nigeria, ona o le mea tonu lava lea e poloka ai nei Samuelu i totonu o le toesa, lea sa ave e leoleo, a ia, lea ua tatou iloa i le taimi lenei o lea ua amata ona tau ataata a tatou manuia. Ia o lea foi la saili ia atili le amiotonu ona o lea ua manuia le isi vaega o le tatou masinoga. Ae mai le nofoaiga a Logo, ou te le mafai ona ou faamamuluina. Ona o le taimi lea o Logo na fai ai le vaega lea sa manao e pupuni ina ua i luga Samuelu i le tatou a, o ina lea sa tatou vaai ai loa le tulaga lea sa tulai mai. Ia aveese Samuelu ma ave i loka Samuelu ina ne i te i ua maua, te i ua a, ua maua le tulaga foi lea sa i ai. Le ala lea Samoa e le mafai ona tuua, avatu pea a, e tusa lelei lava le mataupu lea na tupu i Nigeria ma le mea lea sa tupu i Samuelu. A, toe faafofoga mai lava ma maimoa mai si tago e avatu le a, ina ua, o le tamaitiiti lea, e tele lona silafia i mea mea vaega aua a Nigeria. A, peitai la le mea lea sa fia tautala ai si tamaitiiti, ae na faga e leoleo, ona o le naunautaiga o leoleo, a ola le tagata lea, afu uma ai latou. Tusa ma le mea lea na fai e Samuelu, ma le mea lea tupu mai ia Sia Faikeau. A, aua a maliu loa Sia, ia ua sao mai le tatou le mama. Ia, a galo ia oe mama. Tele lava mea ia e folo mai tua. Se koe silasila mai i le clip lea. Officer, no, no. No, no, officer. Officer, no, no. Baba, officer, no, no. Jesus. Ọ̀dàgbẹ̀. Sùúrù. Ọ̀dàgbẹ̀. Jesus. Ọ̀dàgbẹ̀. Sùúrù. Ìkìlọ̀ sí náà. Get lucky. You get luck. You get luck. Officer, no, no. Baba, officer. Baba, officer, no, no. Jesus. Adagbe! Tou vaai ai i le mea na alu ai i lea na aumai ai le ituaiga atamai lea sa taitai ai tatou e leoleo a Samoa. Lea ua tatou, lea ua tatou i le taitaiga la lea e talanoa atu ai. Lea na fai, tou vaai foi i le mea lea sa tuu ai le tagata i totonu o le container. Le mea lea na fai e Sailele ma lana faigamalo. O atu le tagata e aumai le tagata fai mai leai se i tuu pea i i a. Manogi aumai pe ni faiga ni mea ola. Taitaiga tonu lava lea. A. O ai lava e tautala i le mea moni, pa le faga. O ai lava na te faamatalaina le mea, pa le faga. Lea ua tupu mai nei Kira. Lea lea sa. Ae faafetai lava i le Atua. Ua toe faasaoina tatou ma le mea lea. Tulai mai le Afioga i le Palemia o le tagata e alofa i le atunuu, aemaise le tatou Kapeneta. Lagona ai lava le faanoanoa lea la e oo mai le taimi lenei, e le matu loimata o matua i si tama lea. Na tua matautia. Momoli atu alofaaga ia i le Afioga ia Fenuti, ia aemaise foi le Afioga ia Lumia ma Alii, Feagaiga, malo le soifua manuia, faapena ona agalelei atu foi, faamanuia atu ia i Fata Kepu ma le tausi ma le aiga Sa Tuamafono, aemaise foi le faatalofa atu ia Monanu Maluelue ia ma si ona aiga i Samoa. Ou te manatu foi ua uma foi na lafoai ia le tino foi o le tina matua ia Violeti ia i si o matou nuu o Tuamoa ia i ai le faamafanafanaga a le Atua. Ia faapena ona tafi ese ia mala ma aemaise foi ia le tiga ma le puao pogisa o lo o faafeagai ai mo le tatou aiga Tuamoa i lena vaiaso i lo tuua faafuasei le mafutaga ma le tina matua ia Violeti ia faamafanafana le agaga o le Atua, tuu le avanoa laga ai o ia ia e feiloai ma lona Matai i le lagi. Faafetai foi ia te ia i lona soifua ia a o soifua pea ia i le loa o lona soifua ia ua valaau i ai le Atua. Pela foi ona faatalofa atu i si o tama ia Manuleleua Sauea ia i si o matua i totonu o Amerika lenei vaega o le tatou taeao. Faatalofa atu foi ia te outou uma aemaise foi ia tinā matutua ma tinā tama matutua ia nai uso foi ma nai tuafafine ia molimau mai o tatou polokalame ia la le taua outou suafa a ae vaai e nei outou ata manaia ma lalelei ia mai luga e avatu i luga o le tatou polokalame i lenei taimi Samoa ia faamanuina tele le suafa o le Alii ia uma na te faia mo tatou ae faatofa le tatou pese mulimuli pese sa fatuina ia ma ou usuina ia o tagata faalotolotolua aemaise le tagata foi lele a e lotu ae a ae matuai taika le amio pei o le mea na ulii ia na fai ai a ia faamanuia tele le Atua. Soifua. Pupuni o ugana o. Ai se taumuimui faitala o nā taga. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa pani ma ua wharfautua. E whakapea lava ita o le whaaleanga. E ai se taumuimui faitala o nā taga. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa pani ma ua wharfautua. Yesu le tali pupuni o umanga o O oe o le lavea i ma i lange o Ola Ka pena pena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Yesu le tali pupuni o umanga o O oe o le lavea i ma i lange o Ola Ka pena pena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Yesu le tali pupuni o umanga o O oe o le lavea i ma i lange o Ola Ka pena pena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. pupu.